Tervist, kallid kuulajad. Võhkarid on oma järgmise haigushooga, ehk siis 15. haigushoog eetris. Teie saatejuhid on mina, ehk siis Märt Koik ja minu kallis kaassaatejuht Andreas Jääger. Tere! Tere kõigile! Ja me oleme oma, ma ei tohiks öelda oma, aga me oleme nagu uues stuudios ka nüüd. Sest et Andreas ütles, et talle aitab korporatsioonide orjuses elamisest ja ta tegi endale koju stuudio ja nüüd siin me oleme. Ja proovime, vaatame, kuidas siin meil see asi nagu toimib ja ehk tulevikus midagi enamatki. Et see on selline, ma ei tea, nagu see jõulukink võhkaritel, et me saame teha nüüd sellises varjus, noh nagu liberastid ikka kuskil varjus räägivad sala ja ajavad oma, omi asju. Aga jõulud olid vahepeal kõigile veel... Liberastid ajavad varjus või? Ja ikkagi, või noh, liberastid peaksid ajama varjus oma asju. Noh, tead küll, et ei tohiks teistele magamistuppa ronida ja mingi siukene siin. Kuidas sul jõulud möödust? Oli rahulik või? Jaa, meil on oma väikene perekond ja oma väikese tuge traditsioonid, et püüdsime neid uusi traditsioone nagu sisse endale luua, et ei ole enam mingit sellist ralli, et nüüd käime ühe vanemate juures ja teise vanemate juures jõuluõhtul, et prooviks nüüd nagu kuidagi teistmoodi seda asja teha. Ma nagu tunnen, et ma olen puudutatud, sest et see on täpselt see, mida meie teeme. Kõigepealt minu vanemad, siis abikasa vanemad või vastupidi, ma isegi ei tea. Ma parandan, et see on nagu siis nagu 24. Räägin mina, et 25, jah, tõesti käisin minu vanemate juures ja 26 nagu lemme vanemate juures, aga et nagu, et noh, proovisime teha niimoodi, et see jõulupäev ja jõuluaeg oleks nagu puhtalt nagu meie aeg. Okei. Et selles suhtus. Väga äge. Sest et nüüd minu vanemate ja siis ka minu abikasa vanematega sai kokku lõpitud. Samad. Jah. Kõlasti mõni. Minu vanemad ja minu abikasa vanemad. Jah. Et ühesõnaga meie siis see aasta tegime niimoodi, et me ei saanudki kokku. Et me olime, terve aja olime Tartus ja lihtsalt igaks juhuks. Tegelikult. Ja võtsime vastu selle otsuse. Minu isa, ema ja siis minu abikasa vanem täpselt samamoodi ütlesid, et ärme igaks juhuks sa kokku. Et oleme, teeme selle asja turvaliselt ära ja siis järgmine aasta võibolla saame kaks korda kokku. See oli siis ikkagi mingi iline otsus. Selle pärast, et kui me rääkisime sinuga mingi, ma ei tea, pooles näed taga, siis see on üsna kindel, et sa oled nüüd siin pikalt ära. Ma olin üsna kindel, aga see oli enne seda, kui nakkused olid nüüd nii kõrged ja et siis ikkagi otsustasime, et igaks juhuks võibolla, et lükkame edasi. Et hästi ühes küljest hästi kummaline. Olla ka jõulude ajal nagu oma kodus, sest noh, tavaliselt ei ole kunagi olnud. Aga nüüd oli huvitav ikkagi, sest et mul abikaasa võttis ette, et ma teen jõulusöögid, mis kõik olid imelised. Tavaliselt peab alati üks asja aja taha. Kõik oli ja väga, noh, väga, väga põnev oli. Meie esimesed jõulud, kus me olime kahekesti või noh, neljakesti kassid ka, aga sükkune tore oli. Jõulud olid toredad. Olid ikka abis ka mingit piparkokki värki tegid ka? Piparkokke. Meil ei ole kodus see aasta olnud ühtegi piparkokki. Tegelikult ka. Uskumatu. Okei, eks ma tegin nii palju, kui ma suutsin olla nii palju abiks, kui ma suutsin. Ma olen suht kasutu inimene, aga ei. See on teadlik valik, kui siin on lihtsalt lükatud veits kõrval. Ära parem tule, ole täitsa. Ma arvan, et see on minu peamine asi, mis ma kõigis teen, on see, et ma võtan kõrge riiuli pealt asju. Mul on see abi vaja, anna mulle see kaus ja siis see on nagu... Jah, sa oled huge as fuck. Ja ma olen sitaks pikk, ma olen 1,79 m, see on jõhker koljat võrreldes naisega. Ma räägin, see on see pikkus, kus ma võibolla pigem oleks tahtnud olla noorena, sest mul oli probleem sellega, et ma liiga pikk, mind häiris see, kasvin hästi kiiresti, hästi pikaks ja peenikseks, aga noh, see selleks. Meie tegime piparkokku niimoodi, et meil oli 4 piparkokki tainast ja ma lugesin lihtsalt huvi pärast ära kaloreid, siis oli mingi 6000 kalorit tegime endal lihtsalt paariks päevaks. Wow. Ja veel klasuur juurde, nii et oli üldse hardcore. See on nagu, kui ma vaatasin jaapanlaste lemmik jõulutoitu, milleks on KFC. KFC ühes ämbris, mis on vist 12 kanatiiba. Seal on põhimõtteliselt täiskasvunud inimese päevanorm kalorites, seal on ühes ämbris sees. Et põhimõtteliselt, kui sa KFC-st sööd, siis sa saad korra päevas süüa. See on mingis mõks, aga kurat ma ei ole tegelikult isegi Eestis ostud seda paketit või midagi. Ja mina olen ostnud. Sa oled juba käinud KFC-st? Jah, ma olen käinud. No lihtsalt, et proovid, et millest, et what the fuck is it all about nagu. Ja tegelikult, ja siis oligi, et noh, sõber küsis, et noh, kuidas oli nagu. Et noh, kuidas sulle maitses. Ja siis mul oligi nagu see, et
80. Et ta on täpselt minu jaoks seal maal, et ta ei ole nagu, no ta on nagu hea ja that's it. Ta on hea ja kõik. 8 on ikka väga hästi. 8 on hästi, no, sest ta ongi hea. Aga kui sa panema hinde näiteks mingi Mäkile, sul on kindlasti Mäkis ka mingi oma lemmik? Mäkis minu lemmik, mul on kindlasti Mäkis oma lemmik. Ma olen see veidrik, kellele meeldib Mäki Ceesari salat väga. Ja see on, ja ma olen see MDV, inimene. MDV täiesti. MDV, et kui on vaja minna Mäki, kus naine ütleb, nii, nüüd on burger jääg, siis ma võtan endale salati seal tavaliselt. Ja see on täitsa hea salat, ilmselt sellepärast, et seal on hästi rasvane kana ja hästi rasvane Ceesar kaste, ja ilmselt see seal see hea ongi. See on ikkagi korraliks 7. Okei, nii et KFC on siis juba Mäkkil ära teinud. No selles mõttes see, milline see kana on siis, jah, aga ma kindlasti eelistaksin. Kõige paremad kanadivad, mis ma kunagi olen saanud siia maani, oli Tartus, see oli suvemenüü, oli pahad poisid. Ja seal olid mingisugused kanadiivad, mis olid teesti suurepärased. Et selles mõttes, et oluliselt parem kui KFC kindlasti. Ja nüüd, kui sa igakord, kui näed pahadesse poistisse, ootad seda esimest nagu seda chunky värki või, et saaks uuesti ja kunagi ei ole enam need samad tiivad. Ja just, et noh, suvemenüü enam ei ole, et see on nagu veits kurb. Samas ma ei ole seal kaua käinud ka, võibolla neil on mõistus koju tulnud, et nad on selle sinna sisse pannud oma põhimenüüsse. See oleks tore. Kui see pahad poisid veel töötab, et noh, just üks päev kõndisin mööda seal ja Ma olin veits, vaata, kuna ma ei käi üldse nagu kuskil mingi siin, no pubides absoluutselt ei käi, siis vahepeal kui saatud linna, siis vaad, okei, okay, cool, ristisa, ikka veel alles, 25 aastat on ja paad poisid vist nii kaua ajal olnud, aga see koht on seal olnud selles mõttes nagu pubina ka veel töötab. Ja. Tudengid läks nüüd kinni, suudavad tudengid. Mm. Mis on väga nagu mõnes mõttes kurb, et noh, selles mõttes ikkagi suudlevad tudengid, mõnes mõttes, noh, ma saan küll aru, suudlevad tudengid on see kuju küll, eks ole see skulptuur, aga ikkagi see lokaal on ka nagu ikooniline minu arust, et see on nagu kahju. No ja ongi see, et suudlevad tudengid, mis tegelikult oli samamoodi nagu ristisa ja paad poisid on nagu kogu aeg olnud vaata seal, et nagu noh, lihtsalt suri siis välja ära või. Ja nüüd läheb sinna vahvkoor. Ma olen nagu üllatunud, vau. Ülemisele korrusel hakkab vahvkoor oma mingit proove asju tegema. Päris huvitav. Ja tundub, et üldsegi mingitel kooridel ja tantsuklubidel on pappi sellepärast, et kui Atlantis kinni läks, siis sinna selle rentis välja tantsugrupp nimega Chate. Mul on niimoodi, et mida? Yeah. Nagu Atlantis ei suutnud ennast nagu ära majandada ja siis nagu show tantsugrupp suudab siis seda kuidagi hakata siis nagu managema. Tuleb Chate. Ei, no, väga pull, Atlantis on Chate ja siis kohe tuled üle selle silla ära ja siis on Mike on laulab vahvkooriga sulle vastu, et noh. Laulja tantsijad sükkane keskel. See on huvitav. See on üldse praegu, eks see on hästi keeruline, ma mõtlen Tallinna, nagu harjuma peale üldse, et nagu kõik lokaalid on põhimõtteliselt kinni, et enam ei tohi seal käia koronapiirangute tõttu, et see on nagu mõnes mõttes on hästi sünge. Aga teisalt see sunnib ettevõtjaid leidma uusi lahendusi, millest me ka täna ilmselt saates ka põgusalt räägime, kuidas ka Tartus saab seda leida lahendusi, mis on sügavalt nagu nõmedad. Aga samas on olemas väga ägedaid lahendusi, et kui mul meeles on, siis ma pärast, mul on üks hea näide tegelikult, mille ma võin kohe tuua, näiteks Vein ja Vine pakub aasta vahetusel vist oli vahuveini koolitust, et sa registreerid ennast ära, see vist maksab 128 eurot, nad saadavad sulle koju vist 4 pudelit erinud vahuveini ja siis aasta lõpus on selline veini koolitus, millel on dress code, et sinu ülemine ots oleks smart casualis, hästi tore ja siis põhimõtteliselt on veini koolite, kes räägib vahuveinidest ja siis sa saad ise maitsta nüüd samal ajal, et see nagu toimub Zoomis ja minu arust see on sitaks äge. Et nagu leiti nagu viis, kuidas ikkagi võimaldada mingisugust koos olemist või koos viibimist inimestele. Kuidas veini koolitus on okei? Sest et see on Zoom. Ja tavaline hängimine nagu ei ole. Ei, aga see ongi, see on Zoomis. Zoom. See on Zoomis. Okay, nad saadavad selle sulle koju ja sa istud arvutidega ilma püksata okay. võid olla. Ja lihtsalt maitsed vahu veini ja siis sulle spetsialist räägib sellest, et mis asi see on, mida sa just praegu jood. See on päris äge. Mm. Et see on tuus. Okay. Iga kord, kui selline asi juhtub, kus sa nagu räägid midagi ära ja siis ma küsin nagu mingi ütlema, kas minuti või siis nüüd 6 sekundi pärast uuesti, siis kui ma kuulan seda vahepeal üle nagu kodus, siis ma mõtlen, kuidas see võimalik on, et nagu ma ei tea, kus ma vahepeal no, mõtetega olen, et aga panen mõtlema, kirikus ei käinud? Kirikus ei käinud? Mina käisin ja me käisime 24. esimest korda ilus, käisime nagu perega ja siis meie kõrval boksi sõpradega käisime kirikus ja... Kui me sinna jõudsime, ütleme mingi veerand tundi enne seda siis jõulupalvust või kuidas see nimetatakse, seal oli 3 inimest
ja lõpuks võib-olla tuli seal mingisugune paarkend inimest kokku arvestada, kui suur on kirik, siis isegi ei olnud vaja nagu kedagi välja ajada ja siis kuskilt kuuled või no kuulsin ja lugesin, eks ole, et mingites kohtes on kirikud ikkagi ka kirikud teevad sohki, et ka mõnes kohas oli 85% täis ja yeah. Aga kuidagi ma olen kuulnud, ka kirikud on tegelikult üsna tühjad praegusel ajal, et inimesed tõesti hoiavad keemale. Mm-hmm. Aga see häda, mis nagu, mis hädagi isa tuli siis, kui oli see, et miks kirikud jäävad lahti umbes, noh, kõik üle need asjad kinni pannakse, et ma veits nagu ei mõisnud seda, sest et nagu kirik ei ole selline koht either way, kuhu nagu inimesed lähevad mingisugune hullu karjaga. Et ma nagu hakkasin selle peale mõtlema, et puhtalt juba selle pärast see ei ole ju nagu mingisugune ohtlik koht. Seal ei ole anyway inimesi. Eks seal on nagu see osa, eks ma arvan, et inimesed peavad nagu, inimesed tahavad seda võrdsust väga palju, et kõigil oleks nagu ühtmoodi, et kui me ei tohi seal käia, siis miks me seal tohime käia, et nagu need küsimused, et eks see nagu sellest nagu tuleb. Mõnes mõttes ma nagu suudan nagu aru saada sellest, et kui meil on avalik kogunemise koht, et miks on osad lahti jäävad osad kinni, aga teisest küljest, kuna ma olen elus ühe korra kirikus käinud ja näinud, kui palju inimese seal tegelikult käib, siis küll jah, et nagu seal ei ole vaja 2+2 hoida, sest et seal on 20+20 reegel nagu selline, et jah, mõnes mõttes ma nagu suudan mõlemad poolt natukene mõista selles mõttes. Ei, muidugi ma suudan ka mõista, loomulikult ajab nagu närvi inimesi, et näed, miks see koht, kus mina nüüd käim, läheb kinni, aga mingisugune kirik, kus keegi ei käi, see on lahti. Aga nagu mina selle suutsingi nagu ära enda jaoks nagu mõistetavaks teha, et sellepärast ongi, et see ei ole nagu nakkus ohtlik koht. Et... Aga selles mõttes, et see pilt, mis siin levis ka sotsiaalmeedias, kus oligi, et oli pilt, et see on nagu jõusaalis, kus see on nagu noh, olemad tulk inimesi ja siis kirjutad sinna, et ohtlik ja siis on nagu siis kaubanduskeskuses, kus on full blown autod inimesed ja see on siis nagu ohutu, et noh, jah, küsimärgid jäävad õhku selliste kohtade pealt pigem. Eks see võib olla mõnes võttes küll jah, tekitab selle küsimuse, aga jah, et noh, mina ei suutnud, noh, ma ka nägin seda meemi isenesest, see ohtlik ja mitte ohtlik, aga minul nagu tekitas pigem nagu sellist nördimust nagu see, et inimesed ikkagi lähevad massiliselt kaubanduskeskusesse. Teevad selle teadliku valiku, et ikkagi lähme poodleme. Ja. Aga noh, me ei saa sellele kuidagi vastuse eest, eestlane on vaba siiski. Jah, sest no kuidagi need kaubanduskeskused on olnud meilest läbi aega, et on alati mingisugused rahva kogunemiskohad. Mm-hmm. Ja siis nüüd, kui nagu kõik muud asjad on ära võetud ka veel, et siis ongi niimoodi, et noh, mida sa kaua sa siin kodus vahid, eks ole, siis lähedki hängid jälle see, et aga ja tegelikult kaubanduskeskus mulle ei tundu nagu ohtlik, sellepärast kui ikkagi on ruumid on suured, et noh, kui ma puhtalt lõunaka peale mõtlen, siis tegelikkuses see ei tohiks olla probleem, aga mida ma nägin lõunakas oli see, et nad olid toppinud kõik need mingisugused jõuluasju müüvad onud tädid ja mingisugused firmad, et kõik toppitud ühe area peale, mis tähendab, et põhimõtteliselt sul oli meetrine vahe võimalust läbi käia kuskil ja siis oli see võimalus, et kõik see hunnik inimesi, kes tegelikkuses ei oleks olnud probleem, kui see oleks nagu tavaline siukene suured koridorid nagu seal on, eks ole, aga nüüd oli fuck you, ma pidingi vastu õõruma inimesi, kuna meil oli ka vaja käia näiteks lõunakas, eks ole, ja see oli kõne nagu tegelt. Ja, noh, tegelikult see on hästi märkus, sest et me ka käisime vist mingisuguseid, me tellisime suuremad asju endale põhimõtteliselt koju, et noh, et peaks ise poodi minema. Ma käisin mingid asju ikkagi ostmas, mis noh, ikka unustad herneid tellid, kui tahad kartulisalatid teha. Ja siis ma käisin poes ja siis oli ka nagu näha seda, et noh, lõunakas on see probleem tõepoolest, et nagu see ala, kus kohas müüakse neid asju kuidagi võiks nagu paremini korraldada võttes arvesse seda praegust olukorda küll, aga noh, mis sa teed, raha karjupidu, et selles mõttes, et ilmselt on kuidagi teha. Kuidagi on hakanud tekkima mul tunne, et kuidagi see hirm ise teeb inimesi kuidagi veist nagu haigemaks, et miks ma selle pööran tähelepanu on see, et kuna nüüd on nüüd kohe-kohe on laulatus tulemas ja nüüd on nagu hakanud inimesed nagu paar inimest on juba kirjutanud, et nad ei saa tulla seoses selle viirusega. Ja kui üks osa minust ütleb, et okei, cool, ma saan nagu aru on ja, siis teine osa ütleb nagu tegelikult kaave. Me räägime fucking kirikust, kuhu on kutsustud tegelikult hästi väikene osa inimesi, hästi vähe inimesi tegelikult, see oli meil teadlik selle mõttes valik. Et siis nagu kuidagi, et siis seda kohta nüüd hakata kartma, kui ma ei tea,
tundub veits nagu veider. Ma ei tea, kas võtta sellist asja isiklikult või mitte. Ma ei saa sulle öelda, mida sa võid isiklikult võtta, aga mina leian seda, et mina nagu lohutan sind sellega, et kui inimesel on hirm ja ta tõepoolest arvab, et ta pigem ei tule, siis mina arvan, et pigem on vaja süüdistada ikkagi selles koronaviirust ja kõiki neid inimesi, kes väidavad, et seda ei ole olemas. Tänu millel on kindlasti ka nakatumismäär võibolla tõusnud meil, et pigem süüdistada seda, et pigem kui inimene on hästi ettevaatlik ja tahab hoida ennast ja teisi, et ma leian, et see on ainult positiivne tegelikult. Okay, ja siis teil oli ka jõulude paiku, et siis nagu te leppisite mõlemate vanemate kokku, see oli nagu te ühine otsus, ei olnud ja. Niimoodi, et kellegi poolt. Ja. See oli niimoodi, et minu isa nagu andis mõista, et targem on üldse mitte tulla. See puudutas eriti minu käli, kes elab Tallinnas, et noh, et neil oligi see küsimus, et kas tema tuleb ka, no ja plaanitud on, ja, aga mis oligi nagu hea, oli nagu see, et me olime otsustanud, et me ei lähe ja siis oli 24. Hommik oli, kus me oleks pidanud juba olema siis meie vanemate juures ja siis minu käli kirjutas minu abikaasale, et ta oli kontaktne. Nüüd on testi tulemus teada, see oli negatiivne, aga ikkagi, et noh, tegelikult see oleks olnud potentsiaalne juba nakatumine seal, võibolla. Et selles mõttes oli see väga õige otsus, et see nagu, kui oli mingisugune halb tunne, et me nagu ei, et, oh, et me ei läinud, et siis see kodus kohe ära, siis kui see info tuli, et on kontaktne. Selles mõttes oli kui see on ikkagi võetud nagu ühiselt otsusastu, siis see on nagu okei, okay. aga taaskord ma olen kuulnud, et ongi võibolla pigem mõndadel inimestel on need vanemad, Need, kes nagu lõikavad selle ära, et ei, et ärge see kord tulge teie noored, et me tead siin, see on, mul on jälle selline, et no jah, aga kuidagi nagu perekond. Jah, aga see on nagu minu, kui oli esimene laine, siis minu isa ütles mingil hetkel seda, et sa ei taha elu sees olla selle, nagu selles positsioonis, kus kohas sa tuled meile külla ja siis tuleb välja, et sa olid haige. Noh, juhtub äkki. Ja siis meie jääme haigeks ja üks meest sureb ära näiteks. Et noh, et see on ikkagi selline haigus sellesse võib ära surra, et siis sa ei saa üle ka ümber sellest, et sa süüdistad ennast selles. Et parem nagu vältida sellised olukordi nagu sellega, et me lihtsalt ei saa kukku. Mis on minu arust nagu hästi nagu hea mõte tegelikult. Et pigem nagu turvaliselt. Et selles mõttes, nagu sa ütled, et noh, et aga pere, siis nagu see sama pere pärast me ei saagi kukku. Lihtsalt, et meil oleks võimalus järgmine aasta juule pidada. Põhimõtteliselt. Okei. Okay. No, jah. Meil oli niimoodi, et kui ma käisin minu vanemate juures, siis oli ka nii, et mul õepere ütles, et noh, teeme pigem nagu sellemiselt eraldi, et me ikkagi nagu minu vanemate juures ikkagi käisime ära, et vanematega siis lasime jalga, siis tuli nagu mul õepere tuli nagu peale, et noh, ma ei tea, kui võrd õige see või vale see on, sest tegelikult, kui ma hakkan nii mõtlema, siis tegelikult meiega oli kontakt juba vanemate oli olemas ja nüüd teine, et kui võrd, kumb see õige on vanem, jah, eks ikka vale tead, et ma tunnet ikkagi mingi südame tunnistuse või enda mingi see küsimus, mis on õige, mis on vale, et... Aga rääkides sellest, mis on õige, mis on vale. Räägime nüüd natukene loomadega seksimisest. Ma vist, mul ei tule meelde, kas me oleme üldse võhkaritest sellest kunagi rääkinud. Me oleme rääkinud lastega seksimisest põhimõtteliselt. Mitte sellest, et meie seda teeks, vaid ikka läbi... Venno ja Peetri. Venno ja Peeter, noh, see muud meil. Ehk siis juhtus siis selline asi, tuli välja, et Tori Tallis oli üks meesterahvas, käis, kuidas ma siis ütlen, märasid seemendamas, aga valesti. Ehk siis tegutses seal ise ja kusjuures ma lugesin seda artiklit ja see on lihtsalt see on hästi halb komöödiafilm. Ehk mis moodi kõigepealt on, jääb vahele, et keegi toimetab Tallis. Ja siis leitakse hobuse tagant lihtsalt bokserid, meeste bokserid. Tahaks selle isegi ette lugeda, aga on su veel midagi praegu? Ei, see on nagu halb film. Oleks keegi kirjutanud senaariumi halb film, et meeste bokserid ja siis pärast jääb püksid rebadel ka vahele. Nagu järgmine kord. Et see on lihtsalt, see on nagu Ma loen seda, see ei ole võimalik lihtsalt, et selline asi võimalik, aga... Jaa, ma loen seda tegelikult hea meelega ise, sest see on nagu parem on lugeda, kui see ümber jutustada. Alustame sellest.
Esimest korda toimus sissemurdmine 2018. aastal. Juba siis paluti panna kaamerad, kuid kuu aega hiljem ikka ei olnud kaameraid. Lõpuks tuli välja, et kaameraid saab panna vaid riigi hankega ja see võtab aega. Mis on minnast juba on tegelikult täiesti ajulage, et sul on mingi Tori hobuste Tallinn ja mis on ju tegelikult kõva nimi juba, mingi Tori hobune, what the fuck. Ja seal oli isegi kaameraid. Ja, sest et riigi hanget on. Riigi hange. Ja ma mõtlen seda oma käel vist ei tohi panna, sest et siis see on mingisugune rikkumine raudselt. Et noh, et see on nagu crazy. See on tõustan sellest, et see on juba nagu ajulage. Nii, 2018. aasta 11. mai varahommikul kuulevad hobused öiseks poegimiseks talli jäänud töötajad, et kõrval tallis kostab valjused imelike hobuse hääli. Kisa põhjuseks osutub talli tunginud ja seal suuremaid ümberkorraldusi teinud noorema poolne mees. Üks noorm ära oli viidud täku kõrvale tühja boksi, mis muidu seisis turvakaalutlustel tühjana. Mära oli boksi nurgas, sest kartis, et täkk tuleb läbi seina. Sealt tuli ka heli, mida tallitöötajad kuulsid ja mille tõttu nad tuli ka kontrollima. Teise hobusega oli asja veel hullem. Tema boksis oli kõik asjad pillapalla. Hobuse juurde oli tassitud kast, päitsed, ja nöör. Jäiks. Paistis, et tal on üritatud selga ronida. Hobune tundus traumeeritud. Kartis. Boksi ei tahtnud kätte anda. Selline meeleseisund jäi talle veel kauaks. Mina lugesin siit välja, et siis hobuse ihar mees oli toonud sinna kasti. See on siis nagu kepipukk või? Saan ma õigesti aru või? No vaata, siin ongi see, et ta ütleb, et on nagu kast ja et on... Et noh, et paistis, et tal on üritatud selga ronida või on üritatud teda lihtsalt paigal hoida, et temaga teha seda asja, mis on täiesti kohutav. Ma ei kujuta seda endale ette. Ei, ma kujutan, mina kujutan ette, et ta tõi kasti, pani selle hobuse taha, võtsis need päitsed, hoidis nagu siis seda hobus kinne, siis üritas nagu hobust nossima hakata. Ja. Et nagu selles mõttes, mina mõtlen kogu aeg nagu selle peale, et... See on asi, mille peale võist paljud inimesed ei mõtle. Aga mina mõtlen selle peale, et sa võtad vastusele otsuse. Sa võtad vastusele otsuse. Vaatad hobust. Ma seeksin selle hobusega. Mõtled. Ja siis hakkad otsima seda sobivat kasti. Ei, kurad, see on vist liiga kõrge. Sa pead sellega tegelema ja siis sa pead välja mõtlema, kurad tekid hakkab rabelema. Ja võib-olla mingi nöör ja peitsed. Et see on nagu asi, millega inimene täiesti... Ta nagu tegutses selle mõttega ja ta otsis selle tarbeks asju. See on täiesti hullumeelne tegu, nagu crazy. See, et ma loen veel, sest see tekst on liiga hea. Ja siis hobuse kasvataja Sirli räägib. Kui läksin hobuse taha feetud kasti juurde ja hakkasin seda ära viima, leidsin maast meeste bokserid. Hiljem võttis need kaasa politsei. Ma ise eelistasin kohe hobuse künekoloogile, et kas ta saaks tulla ja midagi teha. Näiteks proovi võtta. Künekoloog ütles, et õnneks on hobune liikuv ja mees ei saa seal seljas väga midagi teha. Tung oli olnud nii suur, et mees oli roninud talli läbi katkise akna ja ta jalg oli verine. See teda ei takistanud. Häda vajab härja kaevu, ühe sõnaga. Täiesti. Et nagu see ongi nii crazy on see, et ta maksis vere hinda, et hobusega seksida põhimõtteliselt. Ta ronis katkisest aknast sisse, tegi ennast seal puruks. Ja siis, kuna ta oli juba nii palju vaeva näinud, tal oli juba haavad ka, siis tal oli, et ei, noh, ma ajan selle asja ära, siis hakkas seda kasti otsima. Seda kuradi keppi pukki. Aga, et on olemas hobuse künekoloog. No, see on ka üllatamine. Ma arvasin tegelikult, et ma ei olnud selle peale mõelnud, aga ma arvasin, et pigem selliste asjadega tegelikult ka loomaarstid või midagi sinna kanti. Aga et... Ei kõige spetsialiseeruvad ka. See on nagu Kaljukomissarov käratus kunagi ühele hiline ja ole sisseasumise eksamite ajal. Tule sisse, kuradi veterinaar künekoloog. Ja see on siia maani mu lemmik. Sul on Kaljukomissar vist nii palju neid igasuguseid lause, mida ta on öelnud. Oi, mul on ka, et see on Kaljul oli kombeks näiteks öelda, et kui sa lähed mingi asja peale, noh, lähed kohe esimese innuga kohe tegema jooksed peal, siis ta ütles selle kohta alati, et ei ole mõtet lehma labitega lüüa. No et ühesõnaga, see tähendab nagu seda, et võtta asja rahulikult, et nagu teisi variant on ka, aga mul on see, ma kirjutasin selle endale ülesse kuskile ka, ei ole mõte, et lehma labidega lüüa. See on hea mõte üldse. Kalju, kui komissaarv on nagu jätnud sulle nagu ühe sügavama mulli üldse värve? Kindlasti. Selles mõttes ma olen sellest rääkinud ka, et me ei saanud temaga läbi, aga ta on kindlasti jätnud mulle hästi kustumatu mulli. Sa tsiteerid kaht inimest hästi tihti. Kas sa tead arvaregis teine? Kalju. Üks on Kalju komissaare või teine on? Issand. Ma ei tea. Kui meeksi, see on George Carlin. George Carlin. Ja ma oleks võib olla. George Carlin ja Kalju komissaare. See on kaks sellised inimesed.
Jah, nii, natuke loen veel. Teise intsidendi järel avastasime, et vai on kõveraks painutatud. Ehk mees oli üritanud sisse tulla sama teed kaudu ja kui ta siis ilma püksata seal vahele jäi, panigi ta plehku selle sama ukse alt, kust viimati oli sees käinud, lihtsalt viskas selle raudkangi eest. Nii, nüüd oleb siis see tabamisetk. Sisse muurida tabatakse üksnes see tõttu, et tema põgenemist silmab sündmuskohale rutanud lootuse naine. Lootus on siis, kohe ma ütlen, kes see lootus oli, ta oli ka üks hubuse dresseerija või treener oli. Ma naine lõuks siis talle järele. Mees peitis ennast põõsa taha ära ja jäi ootama. Pärast naine näitas politseile, et seal ta on. Kõik, kes talliga seotud, kuulsid, et sellised intsidentid olid. Meie hobune sai vigastada ja mõned hobused said rahuldust. See on nagu asi, millega ma võibolla ei tahaks nagu okay, nõustuda. Ülejäänud tekstiks on ja alustame kohe sellest, et naine jooksele järele mees peitsis põõsa taha ära ja jäi ootama. Mida sa enam ootad? Vaata, see ongi see, et selvast ma räägid, see on nagu hästi halb komeediafilm. Uskumatu. Et see on, et no see kõlab nii uskumatuna, aga nagu reaalselt, kui nii on, nii päriselt oli, et no see on tegelikult, no jibis oligi päriselt, et no et kõigepealt leitakse bokserid, siis tabatakse ta püksid rebadel ja ta põgeneb ära ja jääb põõsa taha ootama. Ja ootab nii kaua, kuni politsei on kohal ja näidatakse näpuga, et ta on seal. Kas see inimene on puudega? No, ta on ilmselgelt katkes, tal jalg on verine. Et võibolla ta veel ei ole puudega. Aga see oli juba teine intsident, võibolla jalg ära paranend juba. Või see oli juba järgmine päev, ma ei tea. Täiesti segane. Et see on crazy, see on täiesti pöörane nagu. Ja siis sinu lemmik lause. Meie hobune sai vigastada ja mõned hobused said rahuldust. Ja mis on hästi kummaline asi, mida öelda. Et nagu selles mõttes, et nagu okei, mina ei ole suur hobuse fänn kunagi, aga ma ei ütleks elu sees nagu niimoodi. Sel on nagu hobusega tegelevad inimesed. Et ma ei ole sellest nii kindel, et rahuldust said. Need hobuseid vägistati siiski. Et see on hästi kummaline asi, mida öelda. Teist. Aga nagu üks asi on öelda, teine asi on teha seda, nagu see mees tegi. Et nagu jaiks. See on nii crazy lugu. Aga nagu, noh, mis nagu minu jaoks on, oli suur üllatus, oli see, ma kusjuures ei teadnud seda, et siin on selline lause, et erinevalt enamikest arenenud riikidest, kaasa arvatud kõik põhjamad, kus loomadega seksimine on kriminaliseeritud, on sofiilia Eestis legaalne. Ja see on asi, mida ma ei teadnud. Ma ei teadnud seda, et sa võid loomadega seksida, sest otseselt ei saa seda teha, ei saa siin karistada, kui just ei leita viis, kuidas seda väänata nagu loomade väärkohtlemise all. Ja, et keelatud on küll loomade väärkohtlemine. Just. Aga ütleme, et loomaga vahekorda astumist saab oskusliku advokeerimise korral sinna alla liigitada, kuid sellised näiteid praktikas teada olevalt puuduvad. Et noh, tegelikult see on ikkagi üsna... Aga nüüd tegelikult on ju olemas üks näide ja sellega võiks nagu tegeleda ja millega me tegeleme, eks ole, ja noh, üleüldse siin nagu Eesti poliitikas, siis on jälle nagu üks auk, mis on nagu täiesti täitmata. Ja. Et nagu siin ongi, et mina leian seda, et kõik konservatiivsed inimesed, ma arvan, et minuga on nõus terve objektiivi toimetus, ma arvan, et minuga on ekrega nõus. Äkki teeks sofiilia nagu, et ei oleks, et äkki kuidagi võtaks käsile selle, et keelaks ära või? Samas, ekrel on, võibolla mõned inimesed on sellele vastu. Sa mõtled näiteks see sama inimene, kes just selle hobusega seksis. See sama inimene, kes selle hobusega seksis, tuleb välja, et tema ongi ekre liige, 31-aastane siis noor mees tegelikult. Ma isegi... Selab väga siukest viisakat elu, nagu ta siin ütles. Ja siin on isegi üks lause väga ilusasti, mille ma tahan ette lugeda, sest et see on lause, ma tahaks anda ajakirjaniku lauina selle lause, sest ühesõnaga lause on selline. Mullu kevadel ehk aastapäevad pärast seda, kui mees aluspüksid hobuse juurde unustas, asus ta üksnes mehe ja naise vahelis seksuaalelu sündsaks pidavasse ekresse. Ehk siis ühesõnaga jah, et tegu on ikkagi ekri poliitikuga mõnes mõttes, siis võib või noh, kuulub vähemalt nende redadesse. Ma ei tea, kuidas nüüd on. Sellepärast, et noh, ma mõtlen seda, kui isamaas on nagu, võivad olla inimesed, kes peksavad inimese läbi ja kusevad neile peale, kas siis ekri selline, sa võivad hobuse nussjad olla või? Selle isamaamaga
Kalle Muuli ütles ühes oma selles saates, et ei no meil, see oli, rääkis vist, see oli Peeter Helme asjast rääkis, ütles küll, et meil küll isamaas on asjad ikka nii, et kui ikka inimene teeb on ju ala koerus, et siis meil ikka visatakse välja, on ju. Ja nad ta vihjas sellele pealekusevale tüübile. Aga siis mul tuleb meelde, et keriti mõned saated tagasi, siis tegelikult keegi ei visanud. See asi nagu alguses, nad ju teadsid, mis toimub, aga nad vaikisid selle maha ja see, need asjad alles võeti nagu ette siis, kui nagu see tuli avalikuks. Ja nüüd just. Kalle Muuli ütleb üks targa näoga, et ei, meil isamaas on küll kõik korras. Teil on Raivo aega Helir-Valdor Seedle, teil ei ole mitte midagi seal korras. Absoluutselt, et seal on ikkagi, no see on jälle selline väike PR, et meil on nii, no tegelikult ilmselgelt ei ole. Et, aga ikkagi mina leian seda, et nüüd on kindlasti mingisugune hästi rumal inimene tahab öelda, aga kui meil on homoseksuaalsus lubatud, siis miks loomadega seksimine ei ole, siis ma olen nõus ühe korra veel seda toonitama, et kui me räägime homoseksuaalides, siis need ei ole mõtet pedofiilide ja sofiilidega mitte kunagi võrdselt ühele pulgale panna, sellepärast, et kui kaks täiskasvanud inimest annavad üks ja selle nõusolekut, nad seksivad üksteisega, siis see on teine asi, kui sa väänad taha hobusele, kes ei ole suuteline sinuga looma mitte mingisugust sotsiaalset lepingut. Ja kõige haigem on see, et see tõesti kõlab nagu halv komöödiafilm on ja see on, noh, ilmselgelt see on naljakas, aga tegelikult see on tohultud traagiline ja putsis lugu. Mm-hmm, see on ikka täiesti segane, et mingi tüüp käib, mis nagu Marvas on siis juba siin aastaid, kui 2018 hakkas see pull pihta, aastaid käib tegelikult siis obuseid nussimas. Et nagu ma käin poes ära ja siis ma käin seda tallist läbi korra ja siis tulen. Et noh, selline on nagu naisel, jah, naiselest ei ole ontliku elu vaate. Absoluutselt. Et nagu mina ise mõtlen tegelikult seda, et noh, vaadates seda, et ta murrab sisse, ta on, vigastab ennast ja kõike seda, siis mina arvan seda, et sellel inimesel on kindlasti vaja mingit abi. Sellepärast, et noh, mina leian, et kui me peaksime, ma arvan, et me peaks seda kindlasti vangi panema, aga rehabiliteerima seda inimest nagu võiks, sest et tal on nagu mingi haige tung ikkagi, et nagu selles mõttes me võime naerda selle üle küll jah, et seksis obusega, et mis sul viga on, aga selles mõttes, kui inimene murrab aknast sisse, lõhub oma jala ära ja ikkagi ei, I'm a fuck that horse, siis nagu kuskil on ikka mingisugune väga tugev probleem, millega on tegelikult vaja tegelikult. Ei, seda muidugi. Ja siin on veel selline lause ka, et ehkki mees veeti talli juurest ära politsiautos, pole karistusregistris mingit märki, mis seostaks seda loomade väärkohtlemisega. Nagu, mis nad siis aknaklaasi lõhkumise eest tuli tal 200 eurot surune trahv. Jah, seda siis karistusseadustiku paragrafi alusel, mis käsitleb oma volilist sissetungi, mitte siis hobusesse, aga sinna talli. Et põhimõtteliselt see 200 eurot trahvi sellest. Ja ma ei ole kunagi prostituudi teenus kasutanud, kas see on odavam või? Kui prostituut. Ma vaatan sulle sama tühjide silmadega otsa, nagu sina mulle seda lauset, et ka mina ei ole veel kasutanud prostituudi teenus. Et kirjutage meile võhkarid, et gmail.com, siis õ on meil 6. Kirjutage, kes on kasutud prostituudi teenus ja kas prostituut on kallim kui 200 eurot. Ma mõtlen sellest, et ma arvan mingi vanemal ajal, ikka mingi 200 krooni ma arvan ja 200-500 krooni ma arvan oli okei. Okay. Mm-hmm. Aga täna päevasesse vist seda ei saa enam tuua, sest 200 krooni. Aga samas, jah, ma mõtlen, aga samas on 12 euri. Jah, just. Aga teises küljest on seal ikkagi see argument ka, et noh, et ta peabki kallim olema, sest et see on selline eksklusiivne asi, on ikkagi hobusega seksida. Et noh, et selles mõttes nüüd ma tahan nagu ausalt vabandada, et jah, tõsi on, me mõlemad Andreasega praegu natukene naerama kogu selle asja üle, aga tegelikult on see väga suuri haige asi, et selles mõttes, nagu Andres ütles, see on nagu traagiline, hobuste sisse ei näe meest mitte keegi, veel arvatud siis see mees, sorry, ma ei saanud seda välja tegemata ette, aga põhimõtteliselt, et me ei näe seda, mida hobuna otseselt ju mõtleb, aga põhimõtteliselt on see täiesti kohutu, et nagu meie väikses armuses Eestis tegeletakse selliste asjadega. Ja aga, no, tuleb veel märkida seda, et see hobune, keda tegelikult nagu siis kuritarvitati, oli 11 aastane võidusõidu hobune, ilmselgelt sitaks kallis hobune ja sitaks vaeva nähtud selle hobusega ja mingi ala välismaal käis kalopitamas siin talviti ja kogu aeg oli nagu, noh, ta oli võistlus hobune. Mingisugune debiil, kellele nagu väga meeldivad sportlased, ja läheb lihtsalt nagu ja tegelikult keerab ühe nagu obused totaalselt tuksi. Ja see on ikka väga hull. Ja siin lõpus on küll lause, et sel teemal tuleb kirjutada, et loomapidajad teaksid ohtudest, mille peale ise ei tule ja oskaksid oma loomi kaitsta. Tallipidajad, hoidke silmad lahti. Keeruline on näha, et ta lõpetaks. Ja miks peakski?
Eesti seadustest lähtuvalt on tema tegevus ju igati okei. Ja vaevalt on ta ainuke selline inimene Eestis. Lõpp on veel eriti hea. Ja vaevalt on ta ainuke. Ja no tõesti. Kindlasti, muidugi. Et no selles mõttes on see ka, et hoidke silmad lahti, et see on nagu, see kätkeb endas siis kahte mõtet, et üks asi on see, et tõepoolest hoidke silmad lahti ja jälge, kui teine asi on see ka, et no, riigi hange on vaja teha, et need kaamerad ikkagi sebid endale, et nagu, et oleks nagu olemas tõestusmaterjal, on täiesti pöörane, uudis selles mõttes, täiesti pöörane. Aga hästi tubli töö Eesti Ekspressin, et sellise võika loo nagu avalikuks tõid. Kahjuks ei ole toodud seda. Noh, seda siis nagu obuse vägistajat nagu kuidagi nagu eespoolt kaadriga ka, et ainult selja tagant oli sealt mingisugune pilt või väike videoklipp mingi 2 sekundine või 4 sekundine, et ja kui see ei ole kuritegu, miks siis seda varjata? Jah, kus juures ongi, mina olin praegu valmis ütlema, et noh jah, et noh tegelikult, et kas on vaja nüüd tema nägu igapäeval näidata, aga ta ei ole ju teinud, ta ei muudis sisse. Jah, ta ei ole kuritegu teinud. Ja, ta ei ole. Come on, Võsa Peeter käis mingi parmude juures. Külas on ju kaamerali käes, mitte midagi olnud ja politsei kroonika oli vanasti. Nii ja. Ma ei tea, kas mäletad, vaatasid seda Peeter Võsa politsei kroonikat. Seda ja ma olen vaadanud tagantjärgi. Ma olen vaadanud politsei kroonikat isegi seda enne seda, ma mäletan, kui Ain Allas seda saadet veel tegi ja ma olen näinud neid kõiki ja Raimo Kummer ja kõik. Ma olen vaadanud ja. Ja, ja siis oli ka ju, tuli kaameratega ja tegi mingi väikese koerus, ikkagi kohe ta oli nagu ju kaamerat ees. Ma näen aga, mingi hetke hakati vist tuututama või? Mingi teema sellega oli. Aga kuna see mees ei ole teinud ikkagi... Seaduses ei mees otsas, et midagi valesti. Mina tahaks küll teada, kes see 31 aastane hobusenik kui on. Ja lihtsalt, noh, et jagaks mingid mõtteid või räägiks. Kutsuks võibolla podcasti küll, et miks sa... Et noh, et mul on erinevad hobid on ju. Ma võibolla eelistaks pigem äkki. Ma ei tea, ma ei taha ta küll kutsuda. Oh my god. Mul on 2 kassi näiteks, ma ei hakata see küll kutsuma. Ah, issand, jah. See on, jah, okei. Okay. Okei, kui me järgnud generaadios uudios lindistame, siis võime ta küll kutsuma. Seal ei ole loomi. Jah, seal ei ole loomi. Tegelikult on ikka, seal on Ruben Kaalup on geen seal pool korda. Geenis või? Jah, ikka. Ei, tema on rohkem see... Noh, mis see on see koht, kus ta välja visata? Savoodi vend. Savood, jah. No te visati ju Savoodist välja, sest erinevalt riigikogust on Savoodis mingi standardid vaata. Aga kui kas Savood töötab veel? Ma arvan, et Savood, ma ei usu, et Savood suudab välja surra. Ma ei usu seda. Ma arvan, et see on ka mingisugune rahapesu mingisugune auk. Et kuigi see ju suri välja lõpuks. Kuidas mul ei tule üldse nimed meelde? Teedki see, mis on seal kohe... See kui rockerite paar oli suur. Krooks. Ja. Ja ma olin küll täiesti šokis, et ta nagu välja suuri. Sellepärast viimased mingisugune 10 aastat ei olnud seal põhimõtteliselt ühtegi inimest, et juhuslikult sattusid mõnikord sinna. Siis selline vaikus. Laupe õhtu läks kell 10 sinna. Olimegi 3 keesi. Jääme 2 õhtu ära. Läksime edasi. Et täielik vaikus. Ma mõtlesin, et toon ka arvatavasti mingisugune rahapesu paar, aga enam ei ole. No raha sa jõtsemide peste lihtsalt. Krooks, Atlantis suudavad tudengi. Me oleme väga Tartu keskset. Väga, me oleme Tartu podcast. True. Aga kindlasti, kes ei ole Tartu podcast? Kes ei ole tartlane ja liigume siis loomadega seksimise pealt, mis on suhteliselt ebamugav teema. Lähme ikkagi selle lastega seksimise peale kord tagasi. Aga me lubame, et see nüüd on viimane seksimise osa, sest et järgmised teemad on ka naljakad ja huvitavad, aga selle seksimisega... Võibolla ajumussi, aga siuka. Jah. Okei, jätka. Et ühesõnaga, mis siis nüüd juhtus on siis see, et võibolla te mäletate Peeter Helme asja, eks ole, et ahvates alaealisi armastuse saalis. Ja põhimõtteliselt siis mõisteti esimeses astmes nagu süüdi siis laste seksuaalses ahvatlemises. Ja kirjanike liit siis sealt käis läbi see, et äkki me viskame ta välja ja otsustati, et ei visatud. Ja siis 6-5 sealtega. Just, 6-5. Ja 2 inimest ei hääletanud. Alati on tegid küsimus, miks inimesed ei hääleta? Sina äkki tead seda vastust. Kui reformi erakonnal on mingisugune asi näiteks ja nad kambakesi ei hääleta, mis on selle statementi point? Ja praegu ka 2 inimest. Ma ei tea. Miks mitte hääletada? Võibolla mina näen nagu mitte hääletamises, mida kindlasti Peeter Helme puhul ei saa nagu seda argumenti kasutada, on see, et ma võibolla suudan ette kujutada, et kui ma oleksin poliitik,
siis ma ei hääleta mingisuguse sellise asja poolt, mis ma näen, et see on täiesti ilmselgelt täiesti mõtetu tegevus, millega me siin praegu tegeleme, miks me sellega tegeleme. Aga samas ma suudan sinna otsa kohe öelda, aga samas kui me sellega tegeleme, siis parem las ma avaldan oma arvamust selle asja kohta, et siis ma nagu istun siin nagu või olen täidan nagu üles. Minu jaoks nagu vastutuse nagu siis enda küllest maha, aga nüüd vastutavad samamoodi selle vale otsuse eest ju. Jah, mõnes mõttes küll. Et noh, see on hästi veeder ja aga samas, ma ei tea, noh kummaline ühesõnaga. Aga ühesõnaga teda ei visatud sealt liidust välja, mille peale siis astusid mõned inimesed kirjanike liidust välja, sass Enno ja Meelis Vaitsalu näiteks. Ja siis kui asi oli meedia suure kellaga üle suur furoor, siis nüüd Peeter Helme ikkagi visati välja kirjanike liidust. Ja ta visati välja siis kirjanike liidu esimees Tiit Aleksejev oma pöördumises ütles seda, et arvavad Peeter Helme Eesti kirjanike liidust välja siis punkti 10C järgi, mis tähendab oma tegevuse ja käitumisega põhimõtteliselt Eesti kirjanike liidu mainet kahjustamine. Et põhimõtteliselt nagu selle alusel. Ja mitte ma nägin, selle asemel, et ta üritas lapsi. Vaat, ja nüüd ongi, ma tahaks seda selgitada ise ka. Sellepärast ma nägin, et see probleem tõusis ka feministide foorumis Virginia Woolf sinde karda, et mis mõttes me saa, et mis mõttes on see põhjus, et ta on oma tegevuse ja käitumisega kahjustanud siis EKL-i mainet. Nii. Ja see põhjus on see, et selle jaoks et inimest välja arvata Eesti kirjanike liidust. Selle jaoks on vaja põhjust. Ja see põhjus saab olla põhikirja alusel, kas maine kahjustamine või see, kui inimene palub, et teda ennast et välja visatakse. Okei, selge. Ja siis see tema kohtuotsus on mainet kahjustav, tema tegevus on mainet kahjustav ja see on see põhjus, millega ta liidust välja visati. Et seda keegi seal, mis kirjanike liidu liige ise selgitas, et nagu see on see põhjus. Ja Tiit Aleksejev on ka mingisugune veits nagu veider tüüp, et siis kui ta nagu alguses jäeti sinna, siis ka, et umbes, et me küll ei kiida seda heaks ja aga umbes, et noh, ta jääb ikkagi edasi, et ta on ka nagu niimoodi, et nagu, noh, ta on eeskostja, vaid see nagu eeskõneleja, siis vaata, et see, mis nagu otsus vastu võetakse, siis ta nagu põhjendab seda, et ma ei tea, mõnes tema põhjend seda veits nagu veider, et No, eks seal, mina näen seal taga ainult seda pointi, et nad ei arvanud, ma ei tea, kuidas see võimalik on, et inimesed on nii rumalad, aga eks nad lihtsalt tõepoolest ei suutnud ette kujutada Tiit Aleksejev siis eriti mitte, et kui nad teda välja visk, et sellest selline furoor tuleb, et saadetakse suur 40 inimese pöördumine koos allkirjadega, et kulge lõpetage ära, see ei ole normaalne. Ja mulle isegi meeldis seda, mulle ei selline mulje, et tegelikult Mart Juur võeti ka nagu ette kuidagi ja üritati talle nagu kuidagi nagu, et noh, et Mart Juur noh, ju välja ei astunud erinevalt siis sass ennast ja siis mulle jäi nagu selline mulje, nagu keegi üritaks Mart Juurele nüüd nagu ära panna, et nagu miks sina välja ei astu, siis aga Mart Juur ütles väga ilusest, et see asja ei ole veel lõppenud, et see asja läheb edasi, et see ei jää nii. No, ja mulle meeldis see lause just, et mina ei liitunud kirjanike liiduga Peeter Helme kutsel või soovitusel ja ma ei kavatse Peeter Helme tegude pärast kirjanike liidust lahkuda. Ja siis oligi see, et eestseisu seletusõmmega see asi kindlasti ei lõpe, bla bla bla. Võtta, kui ma selle teema siia panin siia dokumenti, siis ma pidin tõstma välja artikleid peaaegu iga päev. Mm-hmm. Kui see asi sai algusest eelne saade, mis me siin rääkisime, siis me ütlesime, et teda tahetakse välja visata. Yeah. Ja see oli nagu, no ei olnud ole asi toimunud. Siis kui see algas selle sass Enno pika postitusega, mis ta Fesaris tegi, mis tundeid see sinust tekitas? Mina, sass Enno on selline mees, kes mulle tundub, me oleme nüüd jõudnud sinna punkti, kus kohas mina vist olen tema Twitteris sfääris ka juba sees ja ta kommenteerib minu mingit tweete ja kõike seda. Ehk siis mõnes mõttes me justkui võitleme ühel poolel sass Ennoga. Ja aga ma pean sass Ennot ka kritiseerima. Tegelikult ikkagi nii palju, et ma näen seda nüantsi, et Sass Enno võib öelda, et Eesti kirjanike liit nüüd toetab just kui pedofiiliat, anda nagu sellise hinnangu. Aga see ei ole ka päris õige.
Et selles mõttes, et kuidas on võimalik, et kirjanike liit saab toetada pedofiiliat, kui seal oli hääletus ja olid osad inimesed, kes hääletasid et selle poolt, et viskame ta välja ja osad selle vastu. See tähendab, et liidu sees on juba on nagu eri arvamus. Seega me ei saa öelda, et liit seda pooldab ja liit ise ei saa mitte midagi pooldada, sest et liit on institutsioon, tal ei ole aju, ta ei mõtle. Et selles mõttes ma ei saa nõustuda, et nüüd kirjanike liit nüüd reegelt toetab seda pedofiili asja. Ma võin absoluutselt öelda, et see on kummaline, et ta sisse hääletati, seal taga on pigem mingisugune konservatiivse klikki, mingisugune vastureaktsioon sellele, et järjekordselt, ma ei tea, liberaalne meedia üritab, ma ei tea, canceldada Peeter Helmet, mis on nagu selle koha peal nagu taas koputada korra südame tunnist ja öelda, et kuulge, kui isegi on meil on nagu sõgedad kristlased, fundamentalistid, nagu näiteks Järvi ja Vooglaid, kes nagu mitte kiida, vaid vastupidi mõistavad Peeter Helme hukka, siis võibolla see on selline mägi, kus ei ole mõtet nüüd ära surra, vaid lihtsalt visata Helme välja, et ongi, et noh, see on pedofiil, ta on nüüd meie hulgast välja visatud, aga mulle tundub, et see konservatiivne klik millegi pärast uudselt tahab ikkagi seda Helmet hoida, ma ei tea, kas see nime pärast või milles see on, et mina nagu kipun kohe nagu sinna minema, aga selles mõttes, et aga ma saan aru nüüd Sass Henno nagu probleemist, et nagu Kirjanike liidus on põhimõtteliselt inimene, kes on ahvatlenud alajalist last põhimõtteliselt nagu seksima, rääginud temaga väga kohatatel teemadel. Kas ta pedofiil on, seda me tegelikult nagu ei tea, aga et see on, ma saan sellest pahameelest aru, aga natukene võibolla liiga emotsionaalne, see asja enne poolt. Sa lõpetis sellega, millega mina tahtsin alustada, et mis mulle tema juures meeldib, sest senna juures ja ei meeldi, ongi see tema emotsionaalsus. Mm-hmm. Et kui see Facebooki postitus tuli, siis ta kirjutab nii hästi. See kogu see tekst, mis ta kirjutas, et kes ei ole näinud seda, siis minge vaadake Facebookis Sass Henno seda postitus selle kirjanike liidu kohta. See oli selles mõttes, see oli niivõrd hea, et ta ütles täpselt seda, mida ka mina mõtlen, aga tema oskab seda nagu kirja panna nagu palju paremini ja mulle tohutult meeldib see tema emotsionaalsus. Yeah. Ma olen paremgi näinud seda, et see vend on üsna, ta on julge. See vend on julge, ta on väga julge ja ta võitab nagu õiget asjade eest. Aga teistpidi jälle, mul oli ka see, et jälle veits nagu ennatliku, ta läheb hästi tugevalt emotsiooni pealt mingisugused asju nagu ka lahmivad, et sinu point oli ka tegelikult jumal nagu, oli nagu hea ja noh, mulle meeldib see, et ta tegelikult selle postisse tegi, et see teema läks üles, sest mina usun, et päris suur nagu kasu oligi sellest või noh, tema teene oli päris palju sellest, et uuesti see teema üles läks, ma ei tea, kui ta ei oleks teinud häält. Ja just, täpselt. Kas nagu see asi oleks edasi liikunud, olekski niimoodi, et noh, jah. Ma ise mõtlesin seda sama, et nagu kas tegelikult, kui Sass Henno ei oleks välja astunud kirjanike liidust ja kui ta ei oleks seda postitust teinud, siis võibolla oleks juhtunud see, mida Tiit Aleksei võibolla arvas, et juhtub, et nüüd see asi lihtsalt lõpeb ära ja asi rahunes maha, aga lihtsalt see furoor oli nii suur, et lihtsalt oli ikkagi Peeter Helme liidust välja visata. Et natuke nagu on tore, et one man can make a difference selle, kas või selle lollaka Facebookiga nagu. Ja. Või noh, mis lollaka, Facebook ongi praegu meil ju see põhiasi, kus kõik asi toimub. Nii et... Ja, sotsiaalmeedia on põhimõtteliselt, noh, see ongi, sotsiaalmeedia on meie nagu ühiskonnas nii oluline asi, et... Ja selle Mart juure selle kohta ka, et ma vaatsin, et tema nimi oli ka ilusasti nagu seal ikka kirjas, et tema oli ka sinna vastu ajalutanud Peeter Helme nagu sisse jätmisega, et 40 inimest oli, et see oli nii Kivireh kui Mart Juur kui Kristiina Ehin ja kõik sellised, et yeah. Et noh, nüüd nimesid lugedes, siis mul oli nagu, kuidagi ma väikselt nagu jätsin need meel, et okei, okay, you have one point in my book, very, very good man, vaata. Ja. Et ma olen kõige emotsionaalselt mõjutatav, vaata. Aga nüüd mina siis sattusin sellise hulluse otsa nagu uued uudised jutumärkides kolumnist nimega Priit Tali on kirjutanud ühe tamfak arvamus loo selle kohta. Ja enne kui ma seda natukene puudutan, siis selle artikli pealkiri on, et kus peitub kirjanike liidu maine tegelikult. Ta esitab sellise küsimuse ja ta ei vasta sellele, mis on põhimõtteliselt tema kui ajakirjaniku või kolumnisti puhul näitab seda, et tegu ei ole ajakirjandust õppinud inimesega. Clickbait.
ta ei ole absoluutselt, ta ei ole kindlasti mitte professionaalne, seda on ka tema kirjapildis näha, lisaks sellele tuleb veel, et uuel uudis, neil ei ole isegi toimetajad, sellepärast, et ta on isegi kirjutanud kurat KRT nagu lihtsalt krt on kirjutanud ja see on jäänud artiklisse sisse, mis näitab seda, et neil ei ole toimetajad, lause ehitused on täiesti debiilsed ja see inimene, ma olen päris kindel, et mul on hüpotees, et sellist inimest nagu Priit Tali ei ole olemas, on üks 15-aastane vihane poiss, kes on selle artikli kirjutanud, sellepärast, et kogu mõtte loogika on täpselt sellel tasemel selline üliemotsionaalne, nagu sass enn aga loll, ühesõnaga nagu selline. Ja siis mõned mõtted, et see on, ma nagu, okei, okay, nii, kirjutab siis niimoodi, Helmi mõisteti süüdi, seega on ta oma karistuse kätte saanud. Topelt justkui karistada ei oleks mõtet. Kas Helme isikus midagi muutuks selles, kui ta liidust välja löödaks? Eriti ei usu. Kas kirjanike liit kuidagi muutuks, kui Helmeselt välja arvataks? Samuti eriti ei usu. Mis on lihtsalt see, et okei, sa oled täielik idioot. Topelt karistada ei ole mõtet. Tema liidust välja viskemine ei ole karistus. See on liidu otsus, mida liit tahab teha oma maine säilitamiseks. Sellel ei ole... Tõsi, me viskame Peeter Helme välja, aga sellel ei ole Peeter Helmega tegelikult nagu mitte mingisugust seost. Otseselt. Et see ei ole nagu, see ei ole Peeter Helmele karistus. Et see on nagu, et see on hästi kummaline mõte. Ja kas Helmi isikus muutuks midagi, kui ta välja löödaks? Keda see huvitab? Täiesti suva. Me räägime sellest asjast, mida ta tegi. See on oluline. Ja kas liit kuidagi muutuks, kui Helmestelt välja arvataks, samuti ei usu. No tegelikult muutub küll, selle ei ole potentsiaalselt pedofiile enam. Et see on nagu, see on puhtavalt maine säilitamine, aga noh, me ei saagi Priit Tallilt oodata mingisugust intellektuaalset mõtet. Aga siit me läheme edasi, kus kohas Priit Talli kirjutab sellise mõtte, et kui ma seda kodus lugesin, siis ma pidin püsti tõusma ja ma pidin hingama, sest ma läksin endast nii välja. Siis ta kirjutab sellise lause. Helme on kuulunud liitu väga pikka aega. Kas selle aja jooksul oli märgata, et selles organisatsiooni kuidagi ei sobi või kahjustab kuidagi liitu? Ei ole kuulnud. Ja nüüd on nagu see koht, kus ma tahaks päris ausalt panna vasta hambaid inimesele, sest et kui nüüd selgub, et keegi kahjustab Eesti kirjanike liitu, siis saadakse aru, aha, ta nüüd kahjustab ja siis ta arvatakse sealt liidust välja. Mis on täpselt see, mis juhtus. Sest et see loogika on praegu Tallil täpselt selline, et just kui, et mees pannakse mõrva eest vangi, ütleme. Tapab ära inimese, pannakse vangi. Ja siis tuleb Priit Tallil ütleb, aga ta on terve oma elu, kas ta on kunagi teinud midagi, mille eest ta peaks vangis istuma või? Ei ole ju. Miks ta siis vangis on? See on täpselt sama loogika. Ehk siis selle jaoks, et ehitada üles oma argument, ta peab konkreetselt ignoreerima seda hetke olukorda, et Peeter Helme on alaealisega nagu meelitanud seksuaalsetele tegudel alaealist. See on täiesti, Priit Tali on rumal inimene, lihtsalt konkreetselt ta on loll. Et see on nii rumal argument ja siis suudab Priit üllatada mind totaalselt sellega, et ta läheb kogu selle, et mis moodi kirjanike liit on institutsioon ja see on inimestele tähtis institutsioon ja siis kuhu ta üppab, et täpselt samadel alustel toimub ühiskonnas üks teine protsess ka. Kirjanikes kordades rohkem on meie seas inimesi, kelle jaoks on abielu institutsioon tähtis. Ja siis ta võrdsustab omavahel Eesti kirjanike liitu ja abielu. Eesti kirjanike liit on siiski oma enda põhikirjaga reaalne institutsioon, ehk siis see on täiesti vale võrdlus, sest et kui me räägime abielust, siis abielu on mingi ühiskondlik, mingisugune konstruktsioon norm, nagu ma igaks juhuks. Miks üldse siia... Sellepärast, et see on tema arvates täpselt sama asi, on see, et liit muutub emotsionaalseks. Ja hakkab kaitsma ennast. Ja siis viskavad Helme välja, see on emotsionaalne reaktsioon ja siis ta selle sama asjaga põhjendab seda, et aga abielu kaitsjad on täpselt samamoodi emotsionaalsed ja muutuvad et käib selline protsess, et üritatakse nagu rünnata abielu. See on hästi halb mõtteüppe selles mõttes. Mul on ka nagu, ma ka olen väga üllatunud, et sellise mõtteüppe. Ma nagu üldse ei saa asjadest aru praegu. No täpselt, aga ma soovitan lugeda seda artiklit uutes uudistes, et see on täpselt, see on nagu, kuhu ta nagu jõuab, ongi siis see, et
et põhimõtteliselt me vajame institutsiooni oma emotsionaalse eluliselt tarviliku rahulolu tunde saamiseks. Ühesõnaga, ta läheb kogu see asi nõudselt lappes, et ühel hetkel ta jõuabki nagu sinna kohta, et tegelikult kirjanike liit ja abielu on väga sarnased asjad, kuigi tegelikult ei ole absoluutselt erinevad. Ma lihtsalt ütlen, institutsioon tähendab ühiskondliku korraldust, tava või asutust. Ja tava või asutus on kaks väga erinevat asja. Abielu on tava, Eesti kirjanike liit on asutus, millel on põhikiri ja põhikiri alusel tehakse asju. Abielul ei ole tegelikult põhikiri olemas. Et ja nüüd kindlasti keegi ütleb, on küll olemas põhikiri, aga tegelikult abielul ei ole olemas põhikiri. Et see on hästi kummaline, ma lihtsalt tahtsin sellest natukene rääkida, et ikkagi ma soovitan uute uudiste arvamuslugusid lugeda, sest et need on kirjutanud täiesti kirja oskamastud kretiinid, kirjutavad seal 4-lõigulisi arvamuslugusid, mis on, näitavad seda, et tegu on mingisuguse, ma ei tea, Ma ei oska öelda, hästi ebaõnnestunud neli lõiku, mis see siis nagu sinu ajaks tähendab? No neli lõiku tähendab seda, et on üks ainus mõte, mille sa kõik arvamusartiklis välja, et sa ei aruta selle teema üle tegelikult, et noh, need on liiga lühikesed, need ei ole artiklid, need on mingid snippetid, mille Harry Kingo on kuskil on jälle saunas õlut joonud liiga palju ja siis paneb kohe kirja. Mis sinu see Facebooki postitus on ja mis läks vairaliks ja jagati ka nagu igal pool ajalehtedes? See oli see... See näitle, ja sellise, kes andis lavaka kohtusse. Kuidas see, kas sinu oma oli ka umbes selline või? Pikem või sul oli seal nagu rohkem siis nagu neid tahke või? Minul oli, noh, et sellepärast ma ei nimetagi seda artikliks. Ei, ma ei ründasin, ma praegu küsin lihtsalt huvi pärast. Aga ma arvan, et see oli pikem kui mõni Harry Kingo arvamuslugu kindlasti. Selles mõttes see konkreetne Priit Tali arvamuslugu, see oli pikem, aga see oli selline loll heietus lihtsalt. Okei, tahaks seda ka lugeda, sest ma lihtsalt ma ei ole seda lugenud. Ma otsisin seda, kui ma nagu nägin neid asju, mis sinna märkinud olid ja ma ei leidnud sest asja olemas. Mul on olemas, see sul, sinna on isegi link olemas sulle. Et loe, see on huvitav. Ma panen selle postitusega. Kuidagi on jah, et see konservatiivne punt, kes on, et need on ikka väga vaiksed mingites asjades ja ei Peeter Helme ega kõik sellised teemad on täiesti vaiksed. No, täiesti vait on need kõik. Ja ma panen need ammu enam objektiivid arvinud, tunnistan ausalt. Aga isegi kui mul mingi YouTube lahti teen, siis ma ei näe nagu seal ka, et nad oleks rääkinud sellest kaasusest ja sellest nendest teemadest, millest meie siin räägime. Aga jälle siis Kersti Kaljuleidi pusja mainitakse igas videos ära nii palju, kui ma olen vaadanud neid. Jah, ja siis et no, mina ei saa leian seda, et uued uudised, kus nad veel ei ole jõudnud. Võibolla on hästi palju tööd jõulude ajal ka olnud, aga võibolla võiks sest hobuse nussimisest ka rääkida. Et nagu, mis siis nende seisukoht on, et kas see on ka mingisugune peavoolu meide rünnak või mis asi see on. Väga huvitab see. Aga muidugi Kersti Kaljuleidist rääkides, siis ma vaatasin seda aasta lõppu intervjuud ETV pealt. Kas sa nägid seda ka? Ei näinud? Ma ei ole vaadanud seda veel. Ülimalt nigel. Ma olin nii pettunud. Ma ekstra nagu ootasin seda nagu teleka ees, et okei, nüüd 9.35 hakkab siin peale, aga hakkab nüüd see Kersti Kaljuleidiga, et väga äge kindlasti. Ma vaatasin ja ma surusin ennast vastu tooli, et lihtsalt ära vaadata, et ma siin olen kõike näinud, aga see oli kõige mõtetum intervju, mida ma kunagi näinud olen. Ja ma ei usu, et see oli nagu Kaljuleidi süü, vaid nagu ma kuskilt kuulsin, siis ERR hoidis teadlikult sellist kuidagi madalat joont, et nad ei tekita konflikte. Konfliktivabad soon oli siis juldapaiku. Ma pidingi su käes küsima, et kas sa süüdistab pigem Kaljulaidi ja tema vastused või pigem ajakirjaniku? Ma ei tea, kas on võimalik, et seal on mingisugune... Ei, ma ei usu, et see on koostöö. Võibolla siin on mingisugune kantselei, võibolla ütleb, et võibolla, et ärme nagu jõulude eel võibolla tõmba mingisugust teemat üles. Mida ma suudan respekteerida? Ma arvan, et oli lihtsalt. Mõnes kehvad küsimused olid. Mõnes mõttes suudan respekteerida seda tõepoolest, et ärme otsi praegu tüli, sest et seda oli nagu piisavalt. Et ma isegi vaatasin, et üks minu, kuidas ma ütlen, natukene mind vihkav inimene oli kirjutas 23. Detsembril õhtul kell 8 küsis mu käes, et kas võhkel, et selle meili aadress ma tahaks tagasi kirjutada. Ja siis ma andsin tal aadressi ja ma ei tea, kas ta saatis või mitte. Ei ole tulnud, ei ole siin vihkavalt inimesed. Kas keegi tuntud? Ei. Tundmatu vihkavalt inimene. Pigem vist tundmatu, jah.
Okei, aga liigume siis nüüd järjekordses lõbusate teemadeni. Seksi pealt läheme me peaaegu seksi peale siis või? Et nüüd ennist rääkisime siis sellest, et mis võid erinevad ettevõtted, mil pakuvad igasugused toredad lahenduse mainisin seda, mis võid veini ja vine pakub siis Zoomi kaudu väikest vahuveini koolitust. Mm-hmm. Ja et meil on praegu see aeg, kus kohas tõepoolest ettevõtted, kui nad ei suuda leida innovatiivsed lahendusi, siis nad on väga suures hädas. Nad otsivad need innovatiivsed lahendusi, nagu me näeme kohe. Aga ja siis härrasmeeste klubi Tartus nimega Sapphire on siis hea näide sellest, mis moodi ei olda innovatiivne, või oleks see lihtsalt täiesti debiilne selle asemel. Ja nimelt on siis, nemad leidnud sellise viisi, et peale ametliku kinnimineku aega põhimõtteliselt, et külalised lähevad nii-öelda peobussi ja siis see buss sõidab ringi, sest et see ei ole seaduse vastane põhimõtteliselt. Ja see on, Sapphire reklaami plakatil on kirjas, et peale kella 22 on võimalik pidu jätkata neljas peobussis. See on oluline info, kus sellest neljas peobussis või klubi erinevates limusiinides. Tead, ma korra katin su teksti ära ja ma räägin sulle Sapphire härrasmeeste klubi siis omanikust või loo. Nii, palun. See on täiesti ebaoluline, aga see näitab minu jaoks natuke selle inimese olemust. Otsime meie siis perega nagu pereautot, et eilne see müüsin maha, otsime uut, aga meil oli vähe sõikane 2,5-3 tonni, me hetkel rohkem ei olnud, otsime sellist nagu pereautot. Siis elistasin läbi inimesi, käisin autosid vaatamas igasuguseid ja siis leidsin ka veel ühe, seksi mingi Mersu või Audi, whatever the fuck see oli. Ja siis ma elistasin ka, tead juba sõikane, nagu kõnele vastas sõikane, noh, sõikane hästi kui pohviste, sõike ebaviisekas tüüp ja hästi kõik oli nagu hästi ebameeldiv, aga okei, suutsime selle kuidagi aja kokku leida ja siis läksin siis seda autot vaatama ja siis oligi see Safiri omanik, tõndas siis oma selle uhka autoga ette, sõikane kõige ehedam, nagu sa kujutad ette, et on sõikane vanakooli sõikane nagu sõikane, veist nagu gangster vaad, sõikane lühikene, sõikane nahktagi, sõikane sõikane hoiak seda aru ja siis, et okei, tulin autot vaatama ja siis, et kas umbes, ma ei tea, võiks käima, kas ma sellega sõita saan käima panna, mis umbes, mis asja nagu, mis käima panna, mis sõitma panna. Okei, panime selle auto käima, siis midagi ma küsisin, et veel ta ei teadnud midagi, ta oli täiesti pohku, siis mõtlesin, et no jah, aga tagumine ref on nagu tühi, et kas nagu kuidagi saaks see täispump, ma ei saa ju osta autot ilma nagu sõitma, et mis asja, ja see oli või elu kõige ebameeldiva, mingisugune fucking 4 minutit, mis ma seal olin. See oli, ja siis ma hiljem kuulsin, et see sama tüüp ongi selle härrasmeeste klubi Sapphire, siis nagu vist nagu boss või omanik, et ta on just ebameeldivam tüüpe ever. Ja sellise venna, kes ilmselgelt autot ei osta, vaata. Ma ikka tahad selle, kes osta, kes nagu teab mingit ajalugu. No sõks nagu on, nagu, nagu tahab siin nagu suelda. Ja ta on selles ka lahe tüüp, et kes Tartus on. Ma nüüd ei tea, et Tallinnas arvus Sapphire'it ei ole. Nii, et see on ikkagi Tartu teema. Vist jah. Et kui te ikkagi sõidate mööda Tartut ringi, siis tähendate igal pool autosid, kus on pealkirjas Sapphire. Et mis hoiavad parkimiskohti kinni, mis hoiavad parkimiskohti kinni, ma olen nii palju mõelnud selle peale, et kui palju selline nagu reklaam tegelikult töötab, siis need autosid on, ma ei tea, mis on suvalt, 20 autot on, ilmselgelt tal ongi suva, kas need autotel ongi refid tühjad või täis või kas nad käima lähevad, eks ole, tal on need autosid nagu nii palju. See on ikka crazy risk, see on ikka, okei, siuke mees, okei. Ja põhimõtteliselt siis Lõuna prefektuuri operatiivjuht Meelis Saarepuu ütles siis seda, et liikuvale peokohale kehtivad samad piirangud, mis teistele meelelohutusasutustele ka. Aga seal ongi nagu see hall ala on see, et põhimõtteliselt mida siis see Sapphire'i kuradi boss ka räägib, et kui kaks klienti istuvad limusiinis, siis kuidas ei või olla. Mina sõidan oma naisega autos, mis selles ebaseaduslik on. Et tema nagu mõtte loogik ongi see, et lihtsalt inimesed istuvad autos, miks nad ei tohi. Mis on täiesti pöörane, see on täiesti lollakas. Ja siis kui küsiti nende peobusside kohta, siis oli see, et ei jah, et jõuti palju sinna, et
reklaamis märgitud peobuss on tegelikult katki ja see tegelikult ei ringle üldse, et peale kella 22 kestva peomeeleolu rahuldamiseks on kasutusel hoopis maksimaalselt 8 inimest mahutavat limusiini. Esiteks, selle mehel on 8 limusiini. Seda esiteks. Aga teiseks, okei, peobuss ei sõida ka limusiinid. Kuidas see nüüd parem on siis? Nagu millest sa räägid? Et kas see on nagu see probleem? Ja siis, kui ajakirjanik küsis nagu, et noh, et aga miks siis räägitakse, et miks räägitakse peobussist, kui tegelikult sellega ringi ei sõideta ja nüüd on see oluline osa. Ja kuidas tehakse juttu neljas bussist, kui klubis märgitakse, et on üks ainus peobuss? Ja siis selle peal ütleb Sapphire'i boss, et no eks iga üks teeb reklaami nii nagu tahab. Ja siis mina leian küll, et selle mehe võiks panna vangi. Ta on jultunud. Aga hästi jultunud mõnni. Mäletas, see rääkis ütles mulle kunagi, et miks meil sinuga raha ei ole või? Siis me ei ole mõnnid, vaata. Meil ongi see. Et noh, see on nii ookse, noh. Aga ma olen päris palju sellest Sapphire'ist, mis muide asus kunagi psühholoogia kliiniku äkki siis nagu peal või? Et nagu keldris on Sapphire ja siis on kohe seal nagu põhimõtteliselt peal. Et nagu, et ma olen pidevalt sealt nagu mööda sõitnud ja ma olen mõelnud, et mis värk seal on? Ma ei ole kunagi käinud härrasmeeste klubis, mis kõlab muidugi väga gentlemanlikult. Ja see kõlab üks kohal, nagu teed ühe objektiivi fookuse ja siis lähed härrasmeeste klubis. Võtad väikse mingi viski, vaat, noh, kõige härrasmeeste klubi. No, saad aru, härrasmeed istuvad suurte sigaritega, pohvivad neid härrasmeeste klubi. Keegi kunagi rääkis, et ei, et see juba umbes sisse lähed, siis juba mingi ostad pileti ja siis juba mingi juba keegi elab sul seljas, juba on nagu mani, et palju sellises kohtas inimesed käivad siis? Kui inimesed on 8 limusiini, tal on ütleme lambis 20 autot mööda Tartut laiali, tal on mingi, kui ma eksin, tal on ka kaatri laenutus. Ja mingid asjad. Kas on siis sellised asjad siis nagu? Ta on siis kaatrit ka veel, arvad, mõtle selle peale. Jah, tal on kaatrit ka. Ma võtlen, kas talvel ei saa kaatriga sõita. Võibolla võtleks paar stripperit, kui sõidaks kaatriga. Aga eks ma arvan seda, et noh, järelikult peab ju käima. Klientel piisavad palju ikkagi. Järelikult peab käima. Muidu ju ei oleks vaja ju, kui tal niigu nii selle käiks, või on see, et tal on need kliente nii piiri peal vähe, et ta peabki neid hoidma ja siis tema viis, kuidas seda teha, on, ma loodan, et sa kuulad seda saadet praegu, mitte luua veebikeskond, kus inimene saab osta pileti ja veebis vaadata materjali, mis võib olla tegelikult pornograafilisem kui see, mis seal koha peal tehakse. Think about it, seal on su päris raha. Siis selle asemel on vaja inimesi lükata limusiinidesse ja siis sõita mööda Tartu linna ringi. See on nii kummaline. Aga see näitabki seda, et sa saad olla innovaatiline, aga sa saad olla ka mitte innovaatiline. Sa saad olla risti vastu pidi, aga kui sa ütled, et on nahktagiga, siis ta ongi 90-ndates kinni, mulle sõikune tunne. Et nagu veits. Aga see on tegelikult, see oli naljakas uudis. See oli naljakas uudis see, et lihtsalt ikka leitakse, mingisugused kelmid ikkagi leiavad selle mingisuguse asja, mille peale ise nagu ei tuleks. Ma nogin mõtte nagu sinna suundagi kuidagi. See on, jah, et noh, et need lahendusi on, et on olema sellised uusi, issen kui äge, ma poleks sellised asja peale tulnud. Üli äge. Ja siis on sellised lahendused, et no, ma ei oleks ise selle peale tulnud, aga see ei ole äge. Et noh, et noh, mis ongi nagu, ma ei tule sellised asja peale sellepärast, et see ei ole nagu eetiline. Et noh, siin ongi, et isegi kui see on nagu ääri-veeri kuidagi nagu seaduslik, mida ta teeb, siis nagu, see on sügavalt ebaeetiline, aga nagu sinu tagasi võidlik kirjeldus selle mehe kohta, see eetika ei ole tal kunagi, mis probleem on. Sügavalt nagu pohku. Liigume edasi sellise, ütleme, sellise väikse uudisega, mille ma, mis võibolla ei ole nagu võibolla meie stiilis nagu teema, aga mida ma tahtsin siin nagu puudutada, mõeldes selle peale, et nagu mis toimus jõulude ajal. Siis jõulude ajal pöörduti politsei poole 4800 korral, kokku käisid korrakaitsed lahendamas, 180 lähisuhte vägivalla juhtumist. Noh, see ülejäänud jutt see, et mingisugused on kuskil 16 liiklusõnnetust, 11 inimest sai vigastada, 80 alkoholi tarvitanud inimest on siin Eestis on ja 150 kiirusületajat, noh, ma arvan, et see kiirusületajaks ei ole eriti raske saada ja sõida kas või kuskil 50-70-ga. Okei, see selleks. Me räägime 180 lähisuhte vägivalla juhtumist.
Ja kusjuures mina... See on kohutav number. See on väga palju, aga kusjuures mina võtaks just nimelt need kiiruse ületajad siia. Kiiruse ületamine on üks levinumaid. Kui ma käsin nüüd viimalt ERR-is, siis me rääkisime mina Karrubat Saareme ja siis rääkisime sellest, Kreeti lõbu oli ka, et noh, mis on see kõige levinum seadus, mida inimesed võibolla nagu rikuvad. Ja siis oligi, et noh, ilmselt see on kiiruse ületamine. Et noh, seal oli meil üks küsimus, et mis oli viimane seadus, mida sa rikkusid ja siis me mõlemad nagu ja siis, et noh, et eks see kiiruse ületamine on. Et see on väga populaarne asi. Ja nüüd mõelge selle peale, et jõulude ajal 24-26 detsember oli 150 kiiruse ületajat. Ja pere vägivald oli 180 väljakutset. Jõulude ajal oli pere vägivalda rohkem kui kiiruse ületamist. Küll jah tõsi, okei, meil on vähem autosid teel, aga see on nagu siiski minu arust nagu suht märgiline asi, et meil on pere vägivald suurem probleem kui kiiruse ületamine. Ja ma sain aru, et siin isegi nagu ütles artiklis ka, et, noh, et see on isegi on nagu hea aasta on tegelikult. Võrreles eelmiste aastatega, see on nagu hea aasta. Jesus ja siis me fuck. Räägime fucking kolme päeva jooksul 180 pere vägivalla juhtumit. Kogu aeg tekib küsimus, et aga miks inimesed on pere, kui nad teinedisele ei meeldi? No sest, et see on hästi keeruline suhtedünaamika on see. Sul on olemas inimesi, kes andestavad, sul on olemas inimesi, kes on väga tugeva manipulatsiooni all, et see on, et nagu meeldigu see inimestele või mitte, paraku on nii, et see on pere ja seal sellised probleemid nagu on, et see on no, kogu selle lähisuhte vägivalla nagu, et miks nad koos elavad ja miks inimesed ära ei lähe, see on jube keeruline teema üldse, millest rääkida, seal on nii palju erinevad tegurid, võib seal olla, seal võib olla finantsilised tegurid taga, seal võib olla konkreetne see sõltuvus ikkagi no, teisest inimesed mingil muul viisil kui finantsiline hirm, võibolla kui ma ta maha jätan, võibolla ta tapab mind üldse ära, eks ole, võibolla ta teeb lastele midagi. See, ja, see ei ole nagu asi, millega võiks ja peaks tegelema üks ka riik, ja, aga siis panustama. Ja aga see ikkagi eeldab ju omakorda probleemiga tegelemist ja probleemiga tegelemine tähendab seda, et inimene annab kuskile teada, et tal on probleem, aga ka sellel võivad olla tagajärjed. No, praegu anti teada kolme päeva jooksul päris palju. See on jälle minu, et see on üks teema, nagu, mis kuidagi lükatakse ka konservatiivsete inimeste poolt lükatakse sinna kuhugle paremale ja räägitakse jälle sellest, et ikka abielu peaks olla mehe ja naise vaheline. No jah, ongi kolme päeva jooksul 180 nais suure tõenäoliselt saavad kolakat. Ma tahaks teada ka selle statistika, et mis see perevägivald tähendaks, seda siin ma nagu ei näinud. Päris huvitav oleks teada, et kui nüüd jälle referentsi tuua sinna Virginia Woolfi gruppi, siis seal pidevalt nagu noh, küsitakse, et kui mingisugune asi juhtub, et siis on kirjas, et näed, et see pere ema tappis oma mehe. Aga nagu enamasti ei ole kirjas, et, nagu, et, no, et see mees bla bla bla. Ma tahaks ka teada, palju siia on tegelikult seda, see võiks ka kirjas olla, et kas 170 meest näiteks probisid oma naisi või ja, lapsi. See oleks huvitav, jah. Seda oleks statistiliselt huvitav kindlasti on ka psühhopaatsid naisi, ma ei vaile, kindlasti on. Mõni andis oma mehele kolakat. Võibolla see võis ka pere. Absoluutselt, no selles ongi perevägivald on mõnemal suunal, küll reeglina rohkem on siis mehed vägivaldsed naiste vastu, aga noh, loomulikult see ei tähenda, et nagu selles mõttes see probleem on üks, et nagu selles mõttes on see haige, et meil siukene asi on. Ja me lihtsalt tuleteks teile nüüd meelde kallid kuulajad seda, et meil on Eesti Vabariigis üks on praegu minister, üks on endine minister, me nimesid ei nimeta. Kaks vittu, kes teevad oma enda raadiosaadet isa ja poeg, ma nimesid ei nimeta ikkagi, sest see oleks viisakas. Aga nad ei ole seotud mingi pedofiiliga kuidagi seotud? Võib olla, aga võibolla ainult nimepidi. Ja põhimõtteliselt need on sellised inimesed, kes ütlesid oma saates seda, et pere ja vägivald ei ole Eestis probleem, et see on üles puhutud teema. Meil oli põhimõtteliselt kolme päeva jooksul 180 lähisuhte vägivalla juhtumit. See on täiesti uskumatu, et meil on sellised inimesed riigi ees otsas. See on haige ja ma ei kujuta ette, kuidas me saame sellise... Või tähendab, ma võtaks selle kokku lihtsalt kolme sõnaga. Fuck this country. Minul on lihtsalt selline seisukoht. Et see on hullu meelne. Ei, jah, juba tänases saates me saime teada, et hobusenikud pääsevad... Vabalt ringi jooks. Isama on andud, et võid inimesele peale kusta ja siis on ka, et noh, nüüd kohe viskame välja, aga nüüd siis, kui meedias räägitakse. Mm-hmm. Aga teine asi, mida mina märkasin selle uudise juures, oli see, et politsei kontrollis 1600 avaliku siseruumi,
kaubanduskeskusi, kirikud ja edasi. Ja tervise kaitsmiseks jagas politsei inimestele üle 3400 maski. Mm-hmm. Küll jah, see lause, et jagati üle 3400 maski, see number võis olla ka 8000 sellisel juhul, eks ole. Aga tegelikult ma kujutan ette, et see 3400 kandis oligi. Mis põhimõtteliselt näitab mulle seda, et tegelikult meil need maski vastased on tegelikult juba vähe. Et meil on sotsiaalmeedias on lärmi hästi palju. No see on selline, nagu selline millest seda praegu häälekas vähemus on nagu sest ma järeldan seda sellest, et politsei jagas inimestele cirka 3400 maski ainult kui me vaatame seda, et nad kontrollisid 1600 avaliku siseruumi siis see tähendab seda, et keskmised umbes nipet-näpet igas ruumis, mida kontrolliti oli ainult kaks inimest, kes ei andnud maski ja, okay. ja osa nendest täiesti raudselt unustasid omale maski ettepäna. Ma näen ise ka, mina olen see, kes läheb poodi või läheb poes koju tagasi. Ma olen seda teinud, et ma põhimõtteliselt ma lähen poodi, ma olen poes ukse taga juba ja siis mul tuleb meelda, et mul ei ole maski ees ja siis ma lähen koju tagasi, võtan maski ja lähen uuesti poodi. Aga mõned inimesed ei tee seda. Nagu, mida ma suudan inimesena tegelikult mõista, eks ole. Et ma suudan, mina näen seal küll nagu puhtalt seda, et meil on need maski vastased tegelikult väga vähe tegelikult, mina ei saa tunnen seda okei okay. ma arvan, et see on hea loogikat, palju inimesi võib olla siis selles ühes mingis kohas ühes ruumis keskmiselt siin oli vist või sa mõtled, palju inimesi üldse ruumides võib olla ei, mõtlen, et palju see võis olla keskmiselt siis, et sa arvutas selle kaks välja umbes, no 3400 on vähemalt kaks inimest on igas siseruumis Ma olen hakanud selle teise asja peale mõtlema, et nähes igalt poolt ka pilte ja videosid, kui palju need, ja mitte ainult pilte ja videosid, vaid ka poest tulles ma nägin, kuidas prügikasti kõrval oli mingisugune 7 maski lihtsalt Selveri kõrval. Mm. See maski asja on ikka ka fucked up teema. See, no, kuhu ja, need maskid nagu lähevad. Ja sellest on räägitud ka palju. Seda on näha, et nagu need maskid on nüüd meil ookeanid, et ujuvad igal pool. Aga ma ikkagi tuleks korra veel tagasi selle juurde, et sa ütlesid, et sa oled poodides käinud. Kui me räägime sellest maski vastasusest, siis mina näen poes seda, et inimest on maskid ees. Ei, ma saan aru, aga prügikasti kõrval. Esiteks on küsimus, miks see prügikasti kõrval maanduvad ja siis omakorda no, maanduvad. Muidugi, veel kurat teab, kus kohas, eks ole. Et inimene on nii tark, et ta peab maski ette. Aga see on päris rõve tegelikult reostus, mida me siin nagu inimkonnana praegu nende maskidega teeme. Et see ühekordsete maskide asi, ma ei tea, kuidagi, ma ei tea, ei saa öelda, et tuleks ära keelata, aga see ei ole okei. Aga mõtle, kui palju seda päevas tuleb fucking maailmas. Me ei lihtsalt ei kujuta sinuga elu sees ette tegelikult, kui suur see virn on, mis saatab kuredi Google loodusesse. Mina olen siukene väikene, siukene loomasõber, et mul on ka hästi valus vaadata kogu seda asja. No muidugi, ei ma saan sest aru. No see ongi nagu see, et praegusel hetkel on see põhiline fookus on sellel viiruse peatamisel ja siis nagu paljude muude asjadega, see lihtsalt võtab fookuse selle looduse osa pealt ära. Et nagu selles mõttes minul on ka, kui mul on kodus mitme nagu maski, mis on ka siis riidest või mingisugusest asjast, et saaks mitu korda kasutada. Et tõsi, et noh, mina ka eelistaks seda, et ei oleks ühekordsed maskid, aga me saame loodust aidata, nüüd keegi võib mulle loomulikult kohe vastu vajelda ja tal on õigus. Me saame loodust aidata nii palju, kui inimene on suutline seda tegema, siis kui me välja ei sure, eks ole. Ja me suudame ennast kaitsta, aga loomulikult võib keegi öelda, jah, aga kui me välja sureme, siis on ka loodusel parem. Et noh, selles mõttes, kui me vaatame seda, mis võib Hiinas pandi esimese laine ajal tootmine kinni, siis tegelikult see oli loodusele väga kasulik. Et põhimõtteliselt, et kindlasti on üleskutse, et palun pange asjad prügikasti, et ärge nagu päris loodusesse visake, küll jah, selle prügiga on vaja pärast ka tegeleda, eks ole, aga no vähemalt nii palju võiks nagu vastu tulla või kasutada maski, mida saab kasutada mitu korda. Mida prügiga nagu tehakse? Ma tean, et ma olen näinud ka videosid, kus need nagu sorteeritakse, nii okei, okay, sorteeritakse mingid asjad välja, aga mingi asi läheb siis nagu põletus on ju vist. Mingid on põletused. Siis aga kuhu läheb siis mingi asi, mida ei põletata? See on huvitav asi. Oleks ma teadnud, et sa seda küsid, ma oleks võibolla sellele kuidagi ettevalmistunud. Aga eks ta vist on niimoodi, et mida saab uuesti käidelda, seda kuidagi käideldakse, lükatakse uuesti ringlusesse nii palju kui võimalik, aga eks mingi ladustamine ja siukene asja keeb ümber töötlemine. Milleks täpselt see on hea asi, see on vaja välja uurida. Sellepärast, et noh, tegelikult see on meie kui tarbija koha pealt on see tegelikult väga suur pläkk, et me ei tea seda, mida tehakse meie ülejääkidega tegelikult.
see on ka kuulajatele tegelikult selles suhtes ma nägin Facebookis ühte väga selles mõttes õnnelikku ja kurba videot samal ajal, kuna mul jooksevad feedi mingid loomade asjad, siis seal oligi mingisugune prügi sorteerimine käis ja järjest siis ütleme sorteeriti, siis üks vend võitis siis nagu väikse kotikese ja näiteks kotikese lahti, see oli väike koerapoeg elus, selles mõttes oli see nagu õnnelik õnnetus, et ta oli mingisugune 2 sekundit ja ta oleks olnud disposalis seal niimoodi. Jah. Et noh. Inimesed on südametud mõned. See on nagu, et see on nagu crazy. Siin oli... see on nii jube teema. Tõesti, ma tahaks nii... Ah. Jah. Sellistel inimestel tahaks suurud haiget teha, kes nagu loomade haiget teevad. Mul on nagu, mul on selles mõttes sama, et ma nagu, mina teadlikult peidan ära oma igasugused sellised, mingisugused haiged loomad oma selle, mis on mõnes mõttes see, et ma panen selle info enda jooks kinni, aga mul on lihtsalt erakorslad ebameeldi vaadata, kui keegi on jälle mingi, vaadake seda koer peksti. Jaa, ma ei saa ka, see on tohutult jube, ma olen nagu sina, ma tahan ka pigem panna selle pea liiva alle. Et mitte näha, aga sõike, mõnes on Facebooks leht mingi Dodo nimene leht ja sealt tuleb mingisuguseid nagu nunnusid asju ja kuidagi see sinna lihtsalt see on jube aga rääkides prügist ja nagu inimprügist siis võibolla lähme nüüd minu lemmik uudise peale või noh, selli asi, mille peale ma olin ikka erakordselt pissed off oli nagu see, et sotsiaalmeedias tehti uus rekord siis Eestis ja see on loomulikult seotud siis vale uudisega või nagu vale väidete esitamisega see, mis moodi vaktsiin ei ole päris ja et see inimene, keda siis oli Eestis esimene, keda vaktsineeriti et teda päriselt ei vaktsineeritud ja seda siis sellepärast, et on erinevad pilte, kus kohas talle nagu tehakse süstega, tal on kostüümi erinevus et tal on sall ühe pildi peale teise pildi peale ei ole ja siis ma tundsin ennast küll nagu kuidagi kasutades Märt Avandi asja, mida tõlgendati valesti, ta ei ole kunagi seda nagu otseselt minu arust ikkagi öelnud, aga mina ütlen selle siin kohal välja, et mul on nagu piinlik olla eestlane, et nagu olla selles positsioonis, et vaadata pealt, mis moodi terviseamet peab reaalselt Facebookis selgitama, et kaamerameestele fotograafidele mängiti olukord läbi, et kõik teaks, kus kohast pilti teha, kuidas see väljeneb ja kuidas kaadrit settida. Mis on, ma saan aru, võõrastele inimestele, kes ei puutu meediga kokku ja kes ei ole teinud kunagi ühtegi filmi ega sarja, aga nad võibolla ei tea seda, aga see on tegelikult väga tavaline. Mul Twitteris ka väideti, et siin on tehtud niimoodi, et ei olnud vaja mingit proovi teha, aga tehakse väga palju. Seda on ka Delfi oma faktikontrollis välja toodud, mis moodi Nancy Pelosiga tehti igasugused neid foto, no pandid nagu nurkapaika, sellepärast, et see on väga ilusest ja tegelikult välja toodud, et see on tegun ajalooline. See on Eesti esimene inimene, kes saab koronavaktsiini. Esimene. Ja see on meditsiini ajalugu. Ja seda on vaja dokumenteerida ära. Ja siis see pilt võiks ju vähemalt ilus olla, et nagu, et siin ongi, ja siis ujusid välja igasugused küsimused, aga miks need fotograafe seal mitu oli? Kas üks inimene ei saanud selle pildi ära teha või? Ja siis see näitab seda, et inimene ei tea, kuidas asjad käivad, et kui ma töötan mingi väljaande heaks ja lähen pilti tegema, siis seda pilti ei või teine väljaande kasutada, sellepärast ongi fotograafe mitu, see on nii elementaarne teadmine, aga pärentli inimesed on nii rumalad, et nad ei tea seda. Ei ole see midagi nii elementaarne. Ma nagu ei ole ka kunagi mõelnud selle peale, et noh, igal asjal on vaja oma fotograafi igal väljaandel. Jaa, aga sa oled käinud koolis ja ma olen täiesti kindel, et sa jõuad selle ühel hetkel ise. Ei, noh, selles mõttes, et see, kui kiiresti üks vale uudis levis, siin on kirjas, et 435 000 inimest või siis, noh, ma ei tea, mis asja, klikki või whatever the fuck. 435 000! Ja millest me räägime mingist ühest päevast, see on kirjas see aega, see oli ikka üli väikse aja jooksul ja taaskord minu Instagramist ja Facebookis inimesed, kes on noh, võibolla pigem nagu sinna poole ja tegelikult jumala toredad inimesed ja jagavad seda ja ütlevad jälle, et inimesed mõelga oma peaga jagada sise teise inimese postitust, aga see selleks. Ja just, see on, et see on selles mõttes on see hästi crazy, et Delfi faktikontroll ütleb ka, et tasub välja tuua, et nii suur ulatusega vaid Eestis levivad väidet pole faktikontroll valem kontrollinud. Ja see jõudis minu feedi ka nagu. Ja siis ja sellegi näljakas ma nägin seda pilti, et ühel pildi peal on ilma sallit ja teise peal on salliga. Ja siis minu esimene mõte oli see, et
No aga fotograafid ilmselt sättisid nurka, ilmselt paluti, et kas sa saad korra markeerida, mis on nagu jällegi minu jaoks, kes ma olen nagu olnud sellistes olukordades, kus kohas on vaja lihtsalt kaameramehele või fotograafile näidata, et noh, ma olen siin. Aha, okei, selge. See on nii elementaarne tegelikult. Minu puhul on see, et no ilmselt sättisid nurka jällegi korras. Et aga siis on kohe see, et ja minu põhiline küsimus on ikkagi Hando Tõnuma sugustele inimestele on see, et kas te tõepoolest arvate, kas inimesed päriselt arvavad seda, et kui meil on niivõrd suur ja mastaapne vandenõu, siis lastakse selline väike viga välja või? See peaks olema selline kontroll ja see oleks, sealt oleks välja tulnud, kui me võtame sellise tugeva režiimi all erava mingisuguse totalitaarse riigi, eks ole, kus kohas need asjad toimiksid, siis sealt oleks välja tulnud ainult üks pilt. Ainult üks pilt, see pilt oleks igal pool ja oleks ainult üks ainukene pilt. Meil on mitu erinevat pilti. Tuli välja ka see pilt, kus kohas tehti kaamera proovi, et nagu, kas nagu päriselt inimesed, kes arvavad, et inimesed on organiseerunud, tuhanded inimesed on organiseerunud ühe suure vandenu heaks töötama, siis nad teevad sellise vea, see on nonsense. Aga see ei ole ainult Eesti teema jälle. Ma olen, parem, kui sa seda samalauset öelnud, tuleb üle flashback sellega. Ja muidugi. Ja samamoodi, need samad inimesed, täiesti normaalsed inimesed, jagasid ka mingisuguseid samasuguseid klippe Saksamaal, igalt, no, igal pool on mingisugune nüüd samu nagu siis niimoodi vigu läbi lastud seal, aga jaa, selles mõttes, et tõesti oleks võinud ju teha ühe korraliku pildi nagu kuidagi läbi mõelda selle asja veitsa paremini, aga jah, kui sa nagu ütled ka, siin kaheks erinevat, kui reidima välja annet ja iga üks sai oma selle, siis niimoodi ongi vaata. Ja no see faktikontroll on ilusest öelnud ka, et vaktsiinivastaste kogukunnas püütakse tihti näidata fotod abil, kuidas mõnda prominenti või katsisikud just kui kaamerate ees süsitakse, aga tegelikult seda näiteks ei tehta. Siin ongi Nancy Pelosi kohta, kelle vaktsineerimisel tehti samuti mitu eelnevat fotokatsetust. Mm-hmm. Kõikidel neil oli süstlal peal kaitse ümbris, milles piisas, et sotsiaalmeedias saaks levitada valesid, nagu poleks Pelosi tegelikult vaktsineeritud. Et see ongi nagu, see on üsna levinud asi ja inimesed arvavad, et nüüd tehti nagu selline viga. Londonis ka, et siin on kirjas, et sarane valeringles sügisel ka Londoni linnapea Shadiq Khani kohta, kui tema gripivastasel vaktsineerimisel samuti paar proovivõtted kaetud süstlaga tehti. Ja absoluutselt. Et nagu, ja siis ongi see küsimus, kas te päriselt arvate, et kui me tahame lavastada, selles mõttes, kui me tahame päriselt lavastada mingisuguse vaktsineerimise, siis inimesel on võimalik sisse süstida mingisugust, kure mina teeks soolalahust või destilleeritud, et või ma ei tea mida iganes, mida saab sisse süstida niimoodi, et see ei tee inimesele mitte midagi. Et siis pigem süstida inimesele sisse mingisugune platseebo null asi, kui mängida kaetud süstlaga, kui rumal sa pead olema. Aga mida nad siis nagu siis väidavad, et siis seda vaktsiini ei ole olemas? Va? Et seda vaktsiini, et põhimõtteliselt, et no siin ongi, kuna vandenuteooriad on minu jaoks põhimõtteliselt väga tugevad sellised religioossed asjad, ehk siis seal on hästi palju uskud, aga mõni usub, et koronat ei ole olemas ja meile süstitakse mingid jama sisse, et saaks müüa vaktsiini, eks ole, kuigi vaktsiin on tasuta, mis on nagu eriti veider, aga noh, riik maksab ja siis me oleme mingisugused lambad ala on ja aga teisest küljest on see, et inimesed arvavad, et korona on olemas, aga võibolla inimestele panakse seda hoopis sisse kuidagi, et inimene oleks haigem ja siis on vaja teisele ravimeid müüa. Siuksed on ka olemas. Okay. Et need on neid tsunfte hästi palju, mis nagu pakuvad igasugused erinevaid lahendusi, mis selle vaktsiiniga tegelikult, mis seal taga on. Et see on hästi, hästi nagu crazy. Küll, aga mis ma tahan öelda on seda, et kui meil on selline selgitus, vist Terviseameti poolt tuli see, siis et kohale tulnud operaatoritele, fotograafidele tehti põhjalik läbimäng, et ajakirjanikel oleks teada, mis toimuma hakkab ja millise nurga alt need endale sobiva pildi saavad. Nüüd mina saan aru, aha, selge, see on ideaalne selgitus, ma saan väga täpselt aru, aga ma saan aru, et vandenõu teoreetikule kõlab see nagu räme bullshit. Ma saan sellest aru, et noh, selle pealt on, oh, see on nii halb vabandus, et see on nii halb vabandus, ma ei usu seda. Aga tegelikult see on väga hea vabandus. Inimene, kes on põhimõtteliselt, ma olen meediaga otseselt ise kokku puutunud, see on väga selge minuga. Ma olen teatris teinud interviusid kas opile või siis ERRile ja ma tean väga täpselt seda, mis moodi sätitakse nurka. Et nagu kus sa seisad ja kõik, see on väga oluline. Selles mõttes, et pilt oleks ilus, sest et see on meditsiini ajalugu. Et see oli päris kurb. Ma isegi oma nördimus Twitteris ütlesin, et mul on nii kurb meel, et me oleme seal maal, et Terviseamet, keegi inimene peab oma aega raiskama selle pärast, et ta peab ümber lükkama mingisuguse täiesti debiilise valeväite.
Ja mingi üks suvaline nagu debiilik lihtsalt lasi selle ringlema ja nagu Social Dilemma filmis oli see, et vale uudis liigub kiiremini kui... Ma isegi, mis number see oli, aga ala, aga tõesti põhimõtteliselt mingisugune miljon korda kiiremini kui... See vist oli neli korda. Mul on millegi pärast sukkunud... Ütleme nii, et panin veits juurde. Panid veits juurde, aga põhimõtteliselt neli korda kui kiiremini. Kuule, see on ka ikka päris suur. No otse loomulikult, et nagu selles mõttes, kui sul on tunni aega, muidu on 100 versus sellel, et seal on 400, et see on päris crazy. Et see on crazy. Ma ei teagi, kus me nüüd niimoodi jõuame selle maailmaga, selle vale uudiste foonil, et mis selle vastu nagu annaks teha. No ei siia ma nii ole leitud seda ravimit, aga mis oleks nagu, mis selle vastu saaks teha? Ma arvan, et ega midagi... Midagi ei olegi teha. Ma arvan, et see ongi selle asja. Minu arust see nii suur paradoks on see, et see suur valeuudiste levitamine ja siis me üritame nagu valeuudised nagu peatada ja siis nimetatakse seda tsensuuriks on ju. Ma kardan seda, et valeuudiste levitajad ise suudavad läbi viia selle, et võibolla meil tekibki tsensuur lõpuks. Lihtsalt selle pärast, et nagu oida natuke ohjes seda asja, aga päris tsensuuri tekitamine on ka nagu vale. Et nagu selles mõttes mina leian, et see on üsna suur probleem ja kui meil kunagi tsensuur on, eks need valeuudiste levitajad on selles ise süüdi. Noh, mis ongi põhimõtteliselt, nemad enda arust ju räägivad tõde, mis on hästi kurb. Eriti minu klassiõde, kurat me käisim, kurat inimene lõpetab medaliga kooli nagu, siis tuleb välja, et on täielik loll. Lihtsalt see on nii sünge. Ma ei saa aru, kuidas see inimesega juhtub. Ma ei tea. Mul on teooriad, aga ma ei taha nendes otsesse süübida. Täitsa huviga kuuleks mõnda teooriat, kuidas inimesest saab loll. Mina kujutan seda väga hästi eravalt. Et ära räägida, nagu, mis kindlasti isikust võid üldse. Nagu. No põhimõtteliselt ma selle näite võin nagu tuua nagu tema pasjaga. Mina kujutan ette seda, inimene lõpetab medaliga kooli. Ja ütleme, et tal on ka näiteks peres on väga tugevalt suunitlus sellele, on asjad, mis on tähtis, on see, et sa oled edukas ja prestiiž. Ja siis saadetakse inimene selle nimelause välismaal õppima ka. Ja... Kõik tahavad seda teha, kes tahavad elus kaugele jõuda? Noh, millegi pärast on, no mõnedel inimestel on prestiiž, see on lihtsalt üks näide. Või saadetakse mingis hästi kõvasse kooli. Aga siis tuleb välja see, et koolis... Et sa oled õpikutark. Sa oled endale õppinud, sa oled tuupinud endale head hinded, mis on võimalik, aga sa ei ole loonud korralike assotsiatsioone oma peas. Sa ei suuda mingisuguseid teatud oma fakte seostada mingisuguste asjadega. Ja ülikoolis see võib kaasa tuua selle, et sul ei lähe ülikoolis hästi. Või siis sul ei lähe nii hästi, kui sa arvad, et sa väärid. Ja siis tekib see süsteem, mis on ka väga paljudel vandenuteoreetikutel, haridussüsteemis oleks hästi pettunud. Et haridus programmeerib inimesi ja nii edasi. Kuigi tegelikult on see, et nad on lihtsalt, nemad ei ole suutnud kasutada ära oma potentsiaali. Neil on jäänud haridussüsteemist mulje, et kui ma tuubin endale häid hindeid, siis ma olengi edukas, aga see ei ole tegelikult niimoodi. Sa pead olema suutiline oma peaga mõtlema ja lahendusi ka looma. Ja siis kukutakse nagu kõrgemas seal ülikoolis saadaks aru, et ma ei oska. Ja siis tehakse see järeldus, et mitte see, et mina teen midagi valesti, aga see on institutsiooni viga. See kool kuidagi hoiab mind tagasi või nagu süüdistatakse kooli, mitte sellest võibolla mingisugust enda metoodikat ja küsite abi ka. Ja siis leitakse see nagu järeldus, et see kool ei ole mulle. Ja tuleks sealt koolist ära ja siis sa oledki kuidagi pannud ennast sellesse positsiooni, et see hetkekski ei ole nõus enda sisse tegelikult vaatama. Küll need igas spirituaalsed kristalli inimesed üldse nagu neil väga meeldib rääkida sellest, et ei, ma olen hästi rahulik ja kõik, aga tegelikult nad kogu aeg tegelevad välisteguritega. See inimene annab mulle halba energiat, tema on süüdi. Mina olen ennast puhtan, aga teiste inimeste halba energia on see, mis mind mõjutab. See on päris hea. See on sügavalt egoistlik ja iga inimene, kes ütleb seda, et kõik probleemid tulevad teiste inimeste negatiivsest energiast, ma võin käsi südame öelda, probleem on sinus, kallis inimene, mitte kellegi teise halvas energias. Ja siis sellises egoismis minnaksegi sinna, nagu minu arust liigutakse nagu selle suunas, et noh, kõik need, kes tulevad sellest haridussüsteemist, nemad on nagu halvad inimesed, halva energiaga, eks ole, ja nemad ajavad mingisugus kummalist agendat ja samal ajal kõik need, kes on
jätnud kuma koolide pooleli, siis aga need inimesed leiavad siukest tõde, et vaadake aga Bill Gates kurat, et võibolla tekegi süstib inimestele mikrokiipi sisse. Ja siis me jõuame selle sotsiaalmeedia vale uudiseni, et need levivad nagu kulud üli ja kui ma googeldan, et vaccines cause autism, siis ma näen, et keegi on teinud veebisaidi vaccinescauseautism.com näiteks, eks ole. Ja siis ma loen sealt üli kallutatud asju ja teen omad järeldused ja siis kes sellele vastu vaidleb, on teaduslik maailm ja haridussüsteem põhimõtteliselt, aga need on ju need, kes on ju mulle valetanud, mulle kui inimesele on ja ma ju ei saa neid usaldada ja siis ma usaldangi seda alternatiivmeediat. See on minu tagasi võidlik hüpotees lihtsalt, kuidas see asi töötab. See on jälle nii hästi levimõeldud, et äge. Mul ei ole kodus teha midagi. Mina vaatan sind ja ma usun sinu, mis sa räägid. Mul ei ole kodus teha midagi. Ma arvan, et ikka meil tuleks see kuredima erakond ikka teha. See on nii hea jutumees lihtsalt, et uskumatu. Siis saaks hea palga peal olla, see äriplaan nagu oli Helmetel ka, et jumala hea palga otsas istud, kuluüvitisi on, jumala okei. Ja mida sa pead tegema seal? Tegelikult mitte midagi, nõunikud teevad ministrid ära, kodus võist naist peksta ja siis öelda, et tegelikult see ei ole Eestis probleem. Sa võid hobustega seksida. See on jumal okei. Okay. Erakonnast oli visata, võid hobusele pärast peksande peale ka kusta. Isa mõtleb ka. Väga hea. Helir oli talmpohvi. Raivo aeg üritab prussakaid tappa. Ja. Ma olen märganud ühte asja veel, mis on konservatiividel pinnuks silmas. On need asendusliikmed või see mingisugune teema, mis sellega on vaata, kui Imre Sooäär sai nüüd sisse mingisugune, yeah. Et siis ta oli saanud 300 pluss säält ja siis see Isama vend ka, kes vaidles seal vastu kuradi ta sai ka seal mingisugune Kiisler just, sai ka mingi 300 häält ja minu arvates seda asja hakkas ajama Varro Vooglaid ja ta tampis seda mitmeid saateid igal pool nii Vooglaid versus Lobjakas ja saadetes, et see, et need ei ole mingid õiged vennad, et nendel ei ole oma mandaati, keegi ole neid valinud, nad tulevad sinna kolmas äälega, ärplevad ja nedasi. Ja nüüd ma avastasin, et uued uudised räägivad täpselt sama juttu, kui suur nagu mõjuvõim on Varro Vooglaid. No, kui tema jutust nüüd hakkab nagu terve nagu tegelikult uued uudised sama juttu ajama. Ja, muidugi ärme unustagi seda ära, et Ruben Kaleb sai riigikokku ka väga väikese hääle kogusega, mis oli ka väga veider, aga see on selles mõttes fakt. Kas ma mitte ei rääkinud sellest, kes ministriks sai, kas Martin Helme parim sõpa kooliajast, kes sai Võrus 3 häält või mida iganes. Ja mingil põhjusel keegi kunagi Varro Vooglaiule seda nagu meelde ei tulete. Ma kogu aeg iga kord, kui ma kuulan Vooglaidu ja Lobjakat, siis ma tahaks nagu Lobjakale öelda, et kuule, kolmas saade juba ütleb ja räägib sulle see sama juttu, et tuleta meelde, et, siin, et mis toimub seal. Helme sõpa sai 3 häält ja tema karjub 3 sää peale. Aga see on meidere. See selleks ja võtame selles mõttes järgmise teema, et üks inimene, kes võiks olla Eestis kõige respektitum inimene, Ülle Madise, on huvitaval kombel nagu valitsuse kuidagi nagu vastane mingit asjadega. Oled sa märganud viimase ajal? No selles mõttes, kuna ta on õigus kansler, siis ta nagu see on mõnes mõttes ka tema töö on kritiseerida teatud otsuseid, mida valitsus teeb ja kui me võtame selle, kui palju milline on meie valitsus, siis väga keeruline on olla mitte valitsuse vastane. Aga Ülle Madis on ka see, kes tegelikult ju kogu aeg on nende koronapiirangute vastu, nii et pigem ta on natuke nagu sinu vastu siis olnud oma loogikaga, ma olen märganud. Ma ei tea, kas ta on otseselt minu vastu. No põhimõtteliselt on see, et tema nagu väga tugevalt ajab seda seaduses sõrmega järge, no mis on jällegi see on tema töö. Et jah, tõsi, et siin on see, et natukene ei saa aru, miks inimestele lubata sporti teha. Et jah, aga samas Ülle Madisel on väga keeruline ka vastu vaielda kunagi, sest et kui ta näitab mulle näpuga seaduse, et seaduses on niimoodi ja see on tema töö, siis mul ei ole nagu see, no jah, aga common sense ütleb, et siis siin ei ole seos common sensega, et siin on see, et mis on seaduslik ja mis ei ole. Mm-hmm. Ma loeks nüüd mõned lõigud ette, mis mulle nagu tema poolt kirja pandunud nagu tekitasid kuidagi, ma ei tea, huvi. Kahju, et harrastusspordi ega laste ja noortespordi jõulist poliitikuid ja teadus
nõukoda peenda suutvat eeskõnelejat ei ole. Minu jõust ei piisanud. Saatsin isegi tühja kergejõustiku halli pildi, seletasin, kuidas töötavad jäähall, ujula ja jõusaal, seletasin, et reegleid täites on nakatumine välistatud. Kui keegi kuskil rikkub, tuleb karistada rikkujaid, mitte kõiki teisi. Keelajaid see ei veennud. Kommenteerisõiguskantsel Ülle Madise Facebookis Riigikogu liikme Jürgen Ligi seinal postitust. Madise tõdeb, et spordiklubide sulgemise keeld lööb väheseid ja selles ilmselt ongi põhjus, miks need kinni lähevad. Kuidas selline... Kus see loogika on, et spordiklubide sulgemine keel lööb väheseid? Ta ei löö väheseid. Ma arvan, et suuremas mastaabis lööb väheseid. Ikkagi kui me võtame kogu selle... No, sa võid mulle muidugi vastu vaielda. Selles mõttes, et mina räägin kui mitte sportiva inimese seisukohast. Et mina kujutan ette, et mul on nagu kohe vaidan ise endale vastu. Et mul on nagu esiteks, ma ütleks seda, et Eestis ei ole, on väga vähe võibolla ikkagi võrredes siis meie kogu populatsiooniga neid inimesi, kes tahavad käia sportimas, aga samas ma vaidan sellele vastu ise ütlen seda, et minu arust avatakse kogu aeg uusi spordiklubisid, sest et ruumi ei ole ja jälle avatakse uus. Näiteks mina, see on muidugi juba ammu, aga ma, see, et Lõuna keskuses on My Fitness üllates mind totaalselt, kuski seal üleval on My Fitnessi logo, siis mul on küsimus, who the fuck seal käib, aga no järelikult käib. Nagu selles mõttes. Ma ei ole ise spordi inimene. Et ma mõnes mõttes on minul nagu see, et kuna ma ei ole ise spordi inimene, siis ma ei tea, kui suur see kontingent on, kes nagu pihta saab. Et no see on ikka ülisuur, nagu ma aru saan, siis kui seal võrreldakse, mis spordi ala harrastajad on kõige rohkem ja siis mingil põhjusel, no ütleme, kui jalgpallurid loetakse jalgpalluritena ja korvpallurid, siis nagu need, kes tegevad kulturismiga, mingil põhjusel pannakse kõik need, kes jõusaalis käivad, pannakse sinna alla, et nagu kulturismid, aga tegelejate hulk ongi suurem, kuigi tegelikult on see, et inimene on tavani jõusaali harrastaja. Ma arvan, et me ikka räägime ikka sajast tuhandest niimoodi siin Eesti peale, kes sporti teevad. Jõusaalid on täis ja see on nagu huvitav lause, et ütleb, et see keel lööb väheseid. Ma arvan, et ei löö väheseid. Ma arvan, et see lööb, ma ei tea, palju rohkem kui siin mingi enamusi asju, mida siin kinni pannakse. Mul ei ole aga midagi... mina räägin arvamuse pealt, ma olen võhkar, saada ütleb niimoodi, juusi Ülle Madise teab midagi, mida mina ei tea. Võibolla Ülle Madise on kõva sport, võibolla selleks hästi tore, et Ülle Madise on väga kõva harrastussport, on ise, kes käib juusaalis, nüüd ta ei tohi käia, siis ta on jumala pissed off. Ei, et mõte kui selgus. Okay. Aga selles mõttes, ega mina ei oska küll ümber lükata ja vastupidist väita, et ma pigem usaldan siin nagu sind, et nagu ma ise juusaalis ei käi. Nii, siis järgne asja, mis ütles, et selles kriisis tuleb välja, kuidas avalikus nõustub ebaloogiliste lauskeeldudega, mis ei saagi eesmärki teenida. Veel nukram, et ilmseks sai seegi, kui vähe ollakse valmis mõistma, et kellelgi on vaimse ja füüsilise tervise hoidmiseks vaja ujulat, kellegi kirikut, kellelegi klassikalise muusikakontserti. See, et enda jaoks pole miski oluline, ei tähenda, et teistele ka ei saa olla. Mm-hmm. Siin on kõige paar asja, mis mul on nagu... See viimane lause on lõudsud meile. See, et enda jaoks pole miski oluline tähenda, et teistele ka ei saa olla. No võt, mina olen praegu hea neide. Unustama päris tihti. Ja, mina olen praegu hea neide. Vaata, mina ütlesin ka, et noh, ma eeldan, et meil ei ole sportijaid palju, aga see on selles, ma ei käi, vaata, ei saa tegemas. Et selles mõttes, et otse loomulikult, et küll aga ma olen Madisega nagu selles mõttes väga nõus, et tõepoolest peaks olema mingi eeskostja sellel valdkonnal otseselt. Sest et, noh, ikkagi ju võiks olla. Tuli kiisu tuli tuppa. Aga mis siin oli see, et selles kriis tuleb välja, kus avalikus nõustub ebaloogiliste lauskeeldudega. See lause on jälle selline hästi nagu vastu oluline, et see veits läheb siukene telegrammi nagu maailma. Ja, et, ma mis sa nüüd nagu öelda siis tahab? Telegram võib selles kohe kinni võtta ja teha mingi omapoolse asja, et nagu näed Ülle Madise meie poolt. Mida ta tegelikult on juba ka teinud, et mingisugune tema välja ütlemine oligi, et isegi Ülle Madise ütleb, et see on mingisugune... Ja see ei ole ainult telegram, see on oma objektiiv ja kõik need üle. Nüüd nad siis kommenteerivad Ülle Madise. Kõik see, mis nagu meeldib, see on nagu okei. Ja Jürgen Ligi ka on hakatud muide nagu nüüd kuidagi austama sellepärast, et nagu... See on hea näide, mis asja cherry picking on see, et ma võtan kõik selle, mis mulle sobib ja siis selle räägin ainult sellest. Ja nüüd ma loen ette sellise lause, mille Jürgen Ligi varastas sinult. Ta kuulas viimaseid võhkareid.
Nii. Kuule nüüd, Jürgen Ligi pööras oma postitsus tähelepanu sellele, et maailma terviseorganisatsiooni kinnitusel ei talu koronaviirus kloori vett ega seepi. Samuti on ventilatsioon ujulates hea. Seetõttu ei mõistada otsust sulgeda näiteks ujulad. See oli see, millest me rääksime eelmine saade ja see ütlesid mulle ka, et klooris ja mingi kõik see asi, et see on täpselt sinu sõnades. Kusjuures, mis mulle väga meeldis, oli see, et eelmises saates minu abikaasa veel rääkis mulle ühest väikesest ebaloogikast, mis nagu toimub. Et see oli siis, kui ujulad võisid lahti olla, et trenne ei tohi ujulas teha. Trennid olid keelatud, aga ujulas võis käia. Ja kui sul juhuslikult oli treener seal samas lähedal, siis ta võis sind juhendada, et selle vastu ei olnud mitte midagi. Saad aru? Mm-hmm. See täiesti nonsense. No mulle meeldib see, et su naine kuulab meid. No. Kas te ikka kuulab? Ikka aegalt, muidugi. No tore, et te kuulab. See, meil on igalt kuulad vaja, me peame hoidma oma kuulajad. Ja mis me siis veel võtaks ühe viimase lause veel Madise poolt, et õigusriigis on üks kohane piirangute rikkujad korrale kutsuda, mitte valimatult karistada neid, kes suurima hoolega nakkusohtu vältisid. Koostöö tahe võib nõnda kaduda. Mm-hmm. Ja see on üks ilus mõte tegelikult. Ja tegelikult küll. Üle öö tehakse mingisuguseid lihtsalt selliseid otsuseid, et ma ei tea. Ei, mul on ka raske nagu tegelikult öelda, mis on nagu õige, mis on vale. Et, tundub, et kogu maailm on selles mõttes veits nagu omadega sassis, et keegi ei tea, mis on see õige. Kõik proovivad neid samu asju, astuvad üsna samad asjade otsa ka tegelikult. On, ja. Et, eks meil see probleem nimelt ongi, et meil on me ei ole kunagi enne selle koronaviirusega kokku puutunud ja me ei tea seda nagu viimse grammini siia maani, et nagu see paneb meid kõiki sellises olukorda, aga ma loodan, me kõik vähemalt õpime selles midagi. Ja nagu mulle meeldis väga, ma lugesin mingit pealkirja, nägin, et koronapandeemia ei ole meil viimane pandeemia, et need on kindlasti veel tulemas, et noh, et vähemalt me loodame, et meil on midagi, mida õppida sellest. Vandenõuteoreetikus, aga kus see teate? Kas see on juba jälle planeeritakse uut pandeemiat? Just, ei, kas planeeritakse uut pandeemiat ja siis öeldakse ette, et see tuleb. See on jäsukene. Ja siis selle kohta öeldakse, aga see ongi see programmeerimine, et siis ei üllata meid nii palju, mingi suuke nonsense. No võt, võtame selle viimase teema hästi, hästi lühidalt. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et mulle meeldib tootud Sveta Grigorjeva. Jah, sellepärast, et ta on tore. Mulle kuidagi tundub, et kõik, mis ta räägib ja igal pool, kus ta esineb, ta kuidagi võlub mu ära. Ja ta nagu räägib jube tarka jutt peale selle, et ta nagu räägib seda hästi sümpaatselt ja ta nagu... Ma olen täielik Sveta Grigorjeva fänn, ma tunnistan osalt. Mina lugesin mingisugust Ivan Makarov asja ja kui Ivan Makarov on see ma ütlen nüüd naljatades sama kohta vene agent, kelle eesmärk on teha mitte midagi muud kui kiita eestlasi ja siis õutlata Varro Vooglajule meeldib. Varro Vooglajule on kohe sitaks kõva pauner selle peale, kui Ivan Makarov jälle kiidab Eestit ja on Eesti patriot nagu, kuigi ta ei pruugista üldse päriselt olla. Et siis kui Ivan Makarov kulutab oma aega sellele, et kritiseerida ERR-i aastaprogrammi ja kuidas see ei ole eestlaslik ja mida iganes, siis Sveta Grigorjeva on nagu see inimene, kes erinevalt Ivan Makarovist, ja ma mõtlen seda jumala tõsiselt, et Sveta Grigorjeva erinevalt Ivan Makarovist on tark inimene. Kes suudab nagu väga sügavalt näha, üks parimaid mõtteid on see, kus kohas ta rääkis siis Nublu ja Gameboy Tetrise videost Füroxana, et mis moodi keegi on seal vene keeles kommenteerinud alla, et tegite integratsiooni heaks rohkem kui kõik poliitikud kokku. Ja selle alla vastati eesti keeles, tõesti, miks sa siis eesti keeles ei kirjutanud seda kommentaari. Ja Sveta jube ilusast ütleb, et nagu see ongi see probleem, et meil osad inimeste jaoks integratsioon tähendab keeleõpet ainult. Aga see on hoopis nagu laiem teema ja see on jumal õige, et selles mõttes me räägime mõlemad Varro Vooglajaga eesti keeles. Ma ei ütleks, et me oleme kuidagi ükseisega sügavalt integreerunud kahekesti. Et nagu kui meil ei ole mitte milleski rääkida, siis on täiesti pohui, kas me oleme mõlemad, et räägime eesti keeles või mitte. Et seal on nagu väga oluline kultuuriline töö on ikkagi tegemata. See on kuidagi tekitatud meile see küsimus jälle kuskilt vanast ajast, et no jaa, aga ta elab juba 60 aastat Eestis, miks ta ei või eesti keelt õppida. Meile nagu
enamustel on kuidagi see sisse programmeeritud, et jaa tõesti, miks ta ei või, et see oleks nagu see põhiteema nagu, mis tegelikult ei ole põhiteema. Kuigi see vastus on tegelikult hästi lihtne, et seda ei ole vaja, et nagu selles mõttes, kui ta elab Ida-Virumaal kogu oma elu. Või Lasnamäel. Ja siis miks tal on vaja, tal ei olegi vaja seda, et nagu see ongi, see on taaskord, ma olen seda enne ka öelnud ja ma olen, see on jälle see trigger warning kõigele, kes kuulab, et ma ei ole rassist, aga ma ütlen seda lihtsalt selle pärast praegu, et see väga hästi kirjeldab minu arust seda olukorda, kus kohas venelased on Eesti neegrid. Ehk siis meil on, me oleme lükanud venelased Ida-Virumaal elama ja nüüd me mängime seda muinasjutut, aga see on et inimeste enda valik seal olla praegu. Tegelikult see ei ole need enda valik. Kui inimene on üles kasvanud, ta ei oska korralikult eesti keelt, temast juba suhtutakse teistmoodi, kui ta räägib aksendiga. On, ja. Meil on täpselt samamoodi, kui Sveta Grigorjeva ka ütleb, et meil on see probleem ka, et nagu, kui me vaatame statistikalt, siis on näha see, et sisse tulekud on venelastel väiksemad. Et me oleme inimesed sundinud elama kuskil nurka on ju, ja nad on seal oma keskses seal Ida-Virumaal, nad saavad vene keelega väga hästi hakkama ja see muudab need integreerimise veel raskemaks, sellepärast nad ei uske eesti keelt. Ja see on probleem, see on eestlaste tegemata töö. See, et venelased ei ole integreerunud 100%, see on eestlaste tegemata töö, 100%. Mm-hmm. Siin oli üks küsimus, mida küsiti tema käest. Räägime natuke lõhestumisest üldse. Kohati on tunne, et igas asjas peab valima poole. Kuidas teie tunnete? Kas see tekitab ka teist teatavat konflikti, et kogu aega vaja valida poolt? Ja Grigorjeva siis ütles. Nagu ma alustasin, mind on alati häirin mingisugune poole valimine, aga mulle tundub, et tänases Eestis peab valima poole. Peab aru saama sellest, et ega see lõhestatus ei ole tekinud lihtsalt. Meil on juhtunud lihtsalt selline asi, et me oleme... Alati arvan, et Eesti on selline progressiivne ja edukas riik. Tegelikult, mida need populistid minu arvates täiesti tänuväärselt näitasid, et Eesti ei ole kunagi olnud nii progressiivne ja edukas, kui me oleme siiani arvanud. Ja meil ehk meeldis see nini arvata. Ja ma arvan, et see on hea, mida on tehtud. Võeti see eduka Eesti plakat seina pealt maha, näidati, mis seina peal tegelikult seal taga on. Mida ma väga kardan on see, et me just kui arvame, et piisabki sellest, kui me ainult mõistame hukka populiste ja ootame koalitsiooni lagunemist, mida mina ka ootan. Aga tegelikult ma kardan seda, et mis juhtub ongi see, et võetakse üks hetk see kokku kägardatud plakat ja pannakse see jälle sinna seina peale tagasi ja üritatakse edasi minna täpselt samamoodi. Me peame minema tagasi ajas ja vaatama, et kus tegelikult valesti läks. Just, jah, see nagu väga, väga raske on mitte nõustuda. Ma pean tegema mingit väga kõva mentaalgümnastikat, et mitte nõustuda sellega. Et noh, tegelikult meil ei ole kõik hästi. Küll noh, mõnes mõttes me oleme progressiivsed, meil saab sofiili on legaalne ja mingi sükkune siia. Me oleme väga progressiivsed oleme selle koha pealt. Me oleme selle koha pealt on väga progressiivsed, isegi EKRE poliitikud on sofiilid. Ainult EKRE poliitikud hetkel ongi. Ja kus üles, ja nüüd ma mõtlen, Nüüd ma mõtlen selle Urmas Reitelmanni, kuidas ta sõimab inimese sodomiitideks ja siis ma mõtlen, et sul on nagu endal fucking erakonnas, aga ja küll las see jääb. Et mul et on... Jah, see enda laud on nagu sitane, et oled hakkab heitama, kuidas teisel on nagu. Et põhimõtteliselt eks ongi, kogu selle integratsiooni asjal on vaja üsna kriitiliselt otsa vaadata ja nagu mitte ainult siis vaadata venelastele kriitiliselt otsa, me peame vaatama endal kui kriitiliselt otsa. Et Grigorjeva on äge, Grigorjeva on hästi tuus ja mulle meeldis väga näha fookuses saates seda, kuidas ei olnud Grigorjeva kohta öelda, kahel mehe hakati seal absoluutselt mitte midagi muud kui see, et kritiseeriti, et neile ei meeldi see kunst, mida Grigorjeva teeb, et tema luuletused, et see ei ole ju õige luule. Kui see on kõik, mis sul on öelda Sveta Grigorjeva kohta, siis see on suht hale. Et nagu selles mõttes, et aga ütle tema poliitiliste statementide kohta midagi pigem. See, mis ta kirjadas päris probleeme Eestis ja siis sa kritiseerid tema luulet vastu, suht hale, suht nõme. Ja see poolte valimine, minul on mingi hetk, et ma ka ei taha nagu, et see, miks on nagu kogu aeg nagu valime pool ja kuskil keegi võitleb kellegi. Ja ma olen avastanud selle võhkaritega küll, et ma olen ikka nii tugevalt selle poole valinud. No, otsa loomulikult. Ma olen ikka täielikult plus, selles poole. Plus, ma tuletan poole. Sulle meelde, Andres, et sa tänases saates juba ei saanud aru sellest, et kuidas on võimalik, et inimesed ei hääleta.
et noh, see mõnes mõttes samasugune asi, et noh, see hääletamine on ka poole valimine, et noh, et mõnes mõttes ise nagu, miks on vaja poolt valida, aga samas sa nagu ootad seda võibolla mõned teised inimesed ju ikkagi. Et eks me kõik valime pooli kogu aeg selles mõttes, meil on lihtsalt poolte valimine on muutunud nagu palju reljeefsemaks sellepärast, et praegusel hetkel ei ole, et kas variant A, B, C, D või E, vaid on üks või teine. Et see nagu sellest joonistab minu arust palju paremini välja, et praegu on inimesed on, kas on terve mõistusega inimesed ja siis on liberastid. Kas meil on, ma ei tea, noh, see kõik läheb sinna mani välja, ma isegi tuleks tagasi selle Peeter Helmet kaitsva artikli juurde, et nagu, et mis see nüüd on, et ta sealt liidust välja visat, et miks seda oli vaja teha ja kõike see. Ja mina näen seal ainult seda, seal taga on poliitiline agenda, kellegile Priidule tuli e-mail, Urmas Espenberg võibolla kirjutada, ütles, kuule, meil on vaja artiklit, et katsu mingi asi valmis klopsida, kirjuta mingi artikkel, me näitame, et meil on Helme vastu toetus olemas. Et nagu see poole hoidmine käib ikkagi üsna tugevalt, mida arvan. Mul oli üks teema oli veel, mis ma mõtlesin, ma panen siia meie ühisest dokumenti ja... See oli sükkene asi nagu objektiivil on sükkene saada nagu neljas võimeks, nagu sa, kus kaks arvatavasti kõige ebameeldivamat kuju üldse nagu YouTube ja üldse saadet ajaloos teevad saadet ja seal oli nagu nii palju materjali ja ma lihtsalt kuulasin seda, ma olin nagu, ma läksin nagu närvi, ma mõtlesin, et ma hakkan seda citeerima ja ma võtan selle ette nagu meie osa number kaks ja ma asusin, et tegelikult ka minge putsi, te olete lihtsalt nii värdid. Kaks venda. Siuksed seksistid, et täiesti putsis. See on ikka fucked up, no. Kindlasti üks on neljas võim, see on siis seal on see Jaanus Vogelberg ka või? Just. Ja, kes on siis endine feminist, tuletan inimestele meelde. Karma. Ma lihtsalt pidin sulle seda mainima. Et ja ma saan aru. Ma soovitaks inimestel vaadata seda saada, et ma teen reklaami nagu selles mõttes nagu... No, meie nagu vastas poolele, et... Ei, et vaadake objektiivi kui lollid saavad olla ma need inimesed, kui rumalad ja kui nõmedad ja kui debiilsed. Intselid proli, aga las jääb. Ja. Aga me oleme väga tänulikud, et te kuulisite meie jõulu ja aasta vahetuse, mis on kõige veidaram aega aastas, minu arust on jõulude aasta vahetuse vahel. See on selline jõude olek, et nüüd nagu ei tea, kas ma nagu peaks nagu istuma või prallettama või mitte midagi. Ja, aga... Sina ei praleta arvest. Mina ei praleta, sest mina mängin lihtsalt hästi palju videomänge, kus juures meil on jumala pekkis, sest et nagu minu abikaasa ärkab ja hommikuti vara tõnne õpetaja. Nii. Oota. Mis see tähendab siis? Ta on õpetaja, et tõrgab. Mida sa teed praegu mees? Ta vajata mingisse kasti, et me õpetajad ärkavad vara. Ta on õpetajad ärkab vara. Aga probleem on selles, et me oleme viimased päevad ärganud mitte varem kui kell 12. Me ärkasime täna kell 1, Andreas. Võid nalja. Me ei tee nalja. Ja siis me mõtleme, et kuhu me niimoodi jõuame. Et ma küsin oma naise käest, et kuhu, et ütleme nüüd päris ausalt. Kuidas sa uuesti nagu sinna rütmi saad? Ja siis ta vaatab mulle sügaval, siis mõtleb, ma ei tea. Ja kõik. Kas tema aga gamer või? Ei, ta ei ole gamer üldse. Okei, ta mängis Sims eile eesti kaua. Ta mõtleb väga Simsi mängida. Ja. Tead... Ma pean tõdema, et esiteks ma ei ole olnud kunagi suur magaja ja ma ei ole kunagi olnud suur öösel üleval, aga sellest hetkest, kui ma sain endale lapse, siis ei ole võimalik üle mingisuguse, ütleme, poole kaheksa ei ole võimalik üldse isegi nädala vahetusel magada. Okay. See, mis sa räägid, on minu jaoks nagu arusaamatu. Ma ei suuda sellega üldse nagu, noh, kuidagi ühilduda, see tundub nii uskumatu lihtsalt. Mm-hmm. No eks ongi. Eks ma saan ka kunagi tunda seda kõike, aga... Aga kuule, sulle üks küsimus veel ja lõppu, et kuidas sul siis täna on kodustuudius, kus on päris palju distractionit? Lapsed karjuvad kõrvaltoas, kassid tahavad tuppa saada. On sul hea halb? Minul on hea. See annab mulle väga meeldib see, et kuule ei tea, mis hetkel kas mu varvas nuusutas. See on nagu, ja mulle kassid väga meeldivad ja alt on kuulda toredat rõmsamesed last, et see on ka näge. Ma arvan, et see ei häiri mitte kedagi. Selge, seda on tore kuulda. Aitäh sulle ja aitäh kuulajatele. Ja kui me järgmine kord ei kuule, siis vähemalt üle järgmine kord võiks. Ja, võhkarid.gmail.com õuasemel 6. Kirjutage. Tšau. Tšau.